Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah bak neubri taufik, hidayah serta inayah. Malam nyang mulia nyoe deungon izin Allah, ka troh talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe deungon izin Allah, ka troh talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe bak malam nyoe dalam ridha Allah, gaséh sayang Allah, dan beumeurumpok syafaat di yaumil mizan kelak. Seulaweuet saleuem keupada Nabi nyang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia keupada Abi selaku pimpinan dayah nyang geutanyoe banggakan, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, bandum muda dan mudi, yang mulia Bapak Sekdes, kepala dusun, yang mulia keu muspika, dan yang kamoe muliakan keu bandum para santri, yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan malam nyoe ka lôn langkah gampông Teungku, gampông Keumuneng. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe dan silaturahim geutanyoe malam nyoe beuna dalam ridha Allah. Kareuna lôn kalon dan lôn tamong bunoe gampông geutanyoe keunoe dalam pergunungan. Jalan lika-liku, peurasaan kamoe ék jalan Takengon. Rupanya ka keunoe Keumuneng. Dan pun lôn kalon suasana gampông adem, mana adem berarti mangat taudeb dalam lagée nyoe. Han jiôh daripada, peue kheun, permainan-permainan ala-ala kota jiôh. Kecuali memang batat droe tateubiet keudéh kota tamaén. Nyang keudua, nyang keulhée, malam nyoe lôn tamong dalam komplek dayah. Jadi, tanyoe malam nyoe taduek lam komplek dayah. Ureuëng meunyoe ka iduek lam dayah, sama lagée eungkôt teutiek lam ié. Watée ié raya na eungkôt-eungkôt bacé, igrôp-grôp, igrôp-grôp, igrôp laju teujalan. Igasek-gasek roh lakée grôp lam ié lom. Tapi han jeuet rhot lam ié sabab ka rhot teujalan. Tajak teutanyoe talewat, tamat ju bak ulée eungkôt, tatiek ju lam ié. Watée rhot eungkôt bacé lam ié seunang. Seunang jih. Pakon seunang? Ka rhot bak teumpat droe lom. Nyang keujeuet ureuëng tapeuduek lam dayah sama lagée eungkôt tatiek lam ié. Sabab ka rhot bak teumpat droe. Tapi na eungkôt tatiek lam ié hana galak, lam minyeuk tatiek. Eungkôt meusén. Keujeuet ureuëng watée tajak beuet hana galak, berarti kon eungkôt udeb mah. Keu meusén. Nyang geukira ureuëng lam donya nyoe dua droe agai. Aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajin, lalak bak bungong geubeue. Geujeuet bèk tapike tanyoe kapah that, tari rupa, cantik tampan, wajah teulagak, jaroe teutari, segala macam tari, tapi beuet tan ngon lalak sama. Bèk tapike droe kapah that. Makanya, ahli nyan laknat geupeutreun lé Allah dari langét dalam siuroe simalam 150 boh laknat. Laknat geupeutreun dari langét siuroe simalam 150 boh laknat. 50 laknat geujok keupada Yahudi dan Nasrani. 50 laknat teuk geujok keupada Iblih. 50 laknat teuk geujok keupada ureuëng nyang lét-lét donya. 50 keu Yahudi dan Nasrani, 50 keupada Iblih, 50 keu ureuëng nyang lét-lét donya. Nyang keujeuet neupeugah teuk, "Ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman." Donya nyoe geulaknat, asoe-asoe donya geulaknat, illa nyang hana keunong laknat, aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet nyang hana keunong laknat. Kareuna laknat tiep uroe geupeutreun, tiep uroe geupeutreun laknat. 150 boh laknat. 50 keu Yahudi dan Nasrani, 50 keupada Iblih, 50 keu ureuëng nyang lét-lét donya. Nyang keujeuet meunyoe peureulée bék keunong laknat tiep uroe, beudôh jak di antara dua. Meunyoe hana tem seumeubeuet, ka keuh jak beuet. Neukheun lé Nabi, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an wa la takun rabi'an fatahlik." Beujeuet kah keu ureuëng seumeubeuet, hanjeuet lé lôn. Au muta'alliman, ureuëng jak beuet, hanjeuet lé lôn. Au mustami'an, jak duek deungoe, hanjeuet lé lôn. Wa la takun rabi'an fatahlik, bék jeuet kah keu ureuëng keupeuet, ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem, fatahlik, ceulaka kah. Meunyoe Nabi neuseubut ceulaka, uroe kiamat bék harab meurumpok ngon Nabi, hana lé. Kareuna ngon Nabi ka ceulaka, ka geucap ceulaka di kupu lom. Makanya bék mita-mita beungéh ngon Nabi bék. Beudôh jak beuet simalam sigoe ka jeuet, reutak-reutak droeneuh, duek-duek mulông nurôn sigoe aha sigoe ka jeuet. Nyoe na mondok pih mungken lé. Meuseu na mondok lom keudeh u luwa, jak keudeh-keudeh u Paya Pasi, keudeh u Kuta Krueng, ha? Ha, nyang mondok lom bak Abu Keuniré. Teukeudi tajak keudeh u Paya Pasi, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Lé mondok lom Abu." Geutanyong lé Abu, "Nyang mondok peue?" "Nak beuet lom Abu." "Teulat that kok, baru sadar Abu." "Oh, nyang mondok lom nyoe." Nyang pat breueh ka na saboh sak, bajée-bajée ka na langkah. Nyan di Abu ka lé bilék geupeugah keureunda. Boh peumondok lom mu ka na 60 saboh. Makanya nyang tapeumondok nyang ubit-ubit. Nyang ubit-ubit nyoe hana payah meuseu nak peumondok u luwa dayah-dayah rayeuk. Sama cit. Meunyoe item beuet inoe dalam jeuet cit. Cuma watée ka malem inoe dalam, baru jak cok beureukat u luwa. Iji malem tanyoe kon bak nyan, malem tanyoe bak yakin teuh. Kan ka likheun keudroe lé iéleumé, ka mita lôn 100%, kujak bak kah 50. Ka mita lôn, yakin ka mita lôn 100%, kujak bak kah 50%. Yakin ka mita lôn 50%, kujak bak kah 25%. Yakin ka mita lôn 25%, kujak bak kah 12,5%. Yakin ka mita lôn 12,5%, kujak bak kah 6% sekian. Yakin ka mita lôn 6%, kujak bak kah 3%. Yakin ka mita lôn 3%, kujak bak kah 1,5. Hana yakin, hana kujak bak kah. Iji bak yakin iéleumé, kon bak jiôh bak tajak kon. Mai tanyoe ka teuseutôt-seutôt, seutôt-seutôt dayah keunoe dayah nyoe kon, dayah gai ureuëng koh naleueng ka teuseutôt-seutôt ijo. Cok umpang saboh, cok. Tapi meunyoe ureuëng carông ka meunan, bak geutamong galon di naleueng koh ju, cok culok nyan umpang. Meuka taruah lam palong, rumoh ka diek piôh keudroe. Nyoe kong rata-rata ijo, meunan cit nyoe sampah dayah jih, sampah balée jih, sampah mu jak aju. Keunyan lagée na agam galak keu inong, sampah sinang jih, sampah sinang jih. Gadôh upah-upah, bungong nyambé peunoh ju lam ulée. Igoe meukawen aju, na aneuk meuteukon cit peureulée sapo ka. Gadôh-gadôh pah nyoe, pah pulang, pah puléh. Makanya meunan tanyoe jak beuet, hana peue seutôt, hana peue seutôt. Meunyoe yakin teuk, insya Allah, ileumé ata Allah, jak beuet. Dalam pinoe nabi na beuet inoe. Peue kitab neujak beuet? Ulôn hawa neujak beuet Sirajul Salikin beuet. Hana trép lé ka meuninggai, ileumé ata Allah. Meunyoe geuneuk jok seukecup mata malém. Meunyoe geuneuk cok pih teungoh malém pih teungoh ngieng. Makanya bék mita-mita marah Nabi, kun aliman, beujeuet kah keu ureuëng seumeubeuet. Dan pun gurée-gurée nyang ka jeuet seumeubeuet, neuseumeubeuet. Bantu balée-balée noe di gampông, bantu malam, jak keunoe ya bantu seumeubeuet siat. Walaupun hana péng, bék harap keu péng. Iji kon dua boh makam, makam tajrid, makam asbab. Meunyoe ka makam tajrid, preh geupeuék lé Allah ilée. Geupeuék, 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 iduek bak makam tajrid. Maksud makam tajrid, hana beurusaha péng dum. U blang hana jak, u gli hana jak, geutak hana sie, sawét hana pot, péng dum. Nyang geukheun ka makam tajrid. Malah geuék moto leubeh mewah moto, yum saboh-saboh M leubeh yum moto. Pi geukeujah hana. Sineuk lagée bék lé takalon jiôh abu-abu dong ék moto. Na peunah meurumpok abu pai pasi gak sie geutah? Hana kan? Tapi moto geuék 1,2, Lexus geuék. Soe jok? Nyang ka makam tajrid. Ka geupeuék. Di abu awai lagée tanyoe cit ubit geuphon. Ubit nyang bacut-bacut geubeuet, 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 plak geupeuduek lé Allah. Bak makam tajrid geupeuduek. Nyang keujeuet watée geupeuduek makam tajrid, preh geupeuék, nyan makam tajrid. Bék ék keudroe. Nyang keudua makam asbab, peureulée péng peugah seubab. Peureulée péng sie geutah, peureulée péng pot sawét, peureulée péng pula deunku, peureulée péng jak u blang, peureulée péng peugah seubab, meukat gorengan, meukat jagong, peugah seubab, nyan makam asbab. Cuma seumantong makam asbab, bék paksa ék makam tajrid sigohlom geupeuék. Meunyoe ka geupeuduek bak makam tajrid, bék treun lé. Keujeuet gurée-gurée nyang ka geubi iéleumé, bék neutreun lé, bék singoh pakon teungku nyoe hana geuseumeubeuet lé, hana lé teungku ka meukat boh limoe. Igoe nyang ka geupeuék makam tajrid ka geutreun. Nyang keujeuet meunyoe ka geupeuék bék treun lé, meunyoe mantong bak asbab bék paksa ék bak tajrid. Bék singoh ka hana jak lé, jak sie karék ka teuduek i rumoh, pakon hana sie karék lé, tajrid. Kon tajrid meugriet. Makanya iji watée ka geupeuék bék treun lé, tapi watée geupeuék preh geupeuék lé Allah. Keujeuet bék gundah, bék neukalon pakon gurée-gurée, teungku-teungku geuék Honda, geuék moto, seudangkan buet hana, nyan bék that bimbang ulée nyoe. Pakon? Allah bi. Hana beurusaha lé, jak lé jamé rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sehat, Abi?" "Alhamdulillah, sehat." "Pulang-pulang peue haba?" "Nyoe, Abi, lôn neuk beurangkat lôn u Jakarta." "Peue buet idéh?" "Lôn peungusaha, Abi." "Peungusaha peue?" "Peungusaha bawang mirah, Abi." "Oh, gét, alhamdulillah. Nyoe nak balek lom keudéh, Abi." "Gét, nampaknya, nampak na bacut Abi seudeukah." "Alhamdulillah, Abi." Deh woe ju. Leupah woe tapriek amplop 40 juta. Hana laén ipeugah. 40 juta ipeuduek jih keu seudeukah, hana laén ipeugah. Watée geupriek, meupriek péng-péng. Itu nyang watée tapriek, amplop teupriek jok geutanyoe. Makanya bék tagundah ulama ék moto, bék tagundah ulama deupéng, karena nyan ka makam tajrid. Tanyoe makam asbab. Makanya peureulée peugah gurée-gurée nyang na iéleumé neuseumeubeuet, neubantu agama. "In tansurullah wa yansurukum." Tatulông agama Allah, Allah geutulông tanyoe. Akhirnya aman. Nyang pertama. Nyang keudua, sabab buet seumeubeuet hana mangat, payah buet seumeubeuet. Payah. Payah tabeuet ilée baru taseumeubeuet. Kiban tameukat-meukat hana tabeulanja, habéh barang, payah bloe keudée-keudée. Maka jih gurée geubeuet ilée. Geubi geubeuet awai trép, barô geuwoe keunoe. Jadi hana mungken tanyoe barô barek bacut ka seumeubeuet meuramah gob. Meuramah gob mantong. Nyang keujeuet tanyoe kalon ureuëng bék bak pakaian, buet ngon lisan beutapeurati. Bék bangkai cumuek ka eungkot jeue ilée keunan jihuköm. Meunan. Keujeuet buet seumeubeuet hana payah, hana mangat jih. Payah, maksud payah, lé tabaca kitab. Kadang-kadang ada geutuléh daripada tabaca darah padé. Simalam beungoh na meurumpok surah nyan. Meutuléh kumbang baca kambing. Makanya buet seumeubeuet hana mangat, payah. Keujeuet meunyoe na gurée-gurée ka geutem peubuet aneuëk, bantu, bantu, bantu. Ya, aneuëk bék karu na cara. Lôn tukon, pai lôn jak dakwah sabe neuk mi ikeue peuduek lhée yue peukaru lôn. Mandum, mandum teumpat lôn kalon, meutamon na ikeue. Memang aneuk miet cit ka meunan, sabab jih aneuk miet leumo ureuëng pungo sama. Hana taklok hukôm, hana taklok hukôm. Iji pane teupeue teuma, mai peugah buet droe ka meurumpok ngon kan. Ah, teuma tanyoe ka teupeue dah peugah siat. Ah, nya, ah. Bék karu-karu beuh. Ah. Bukai lé. Nyang peurtama, kun aliman, beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet. Dan jeuet lé lôn, au muta'alliman, beuda jak beuet mé kitab, baca. Phon han jeuet teungku, han jeuet neubaca neumé tok, mé kitab. Mé kitab jok keu ureuëng laén. Lôn jok keu ureuëng laén teuk, watée ka tôb beuet tanyong hok kitab lôn ho. Ampak, na pahala mé, na pahala mé. Adakala han jeuet tamé kitab, jak deungoe tok, duek bak sagoe balée, duek deungoe sami'na wa ata'na, deungoe taat. Tathèe-thèe, "Sallallahu ala Muhammad." Takeumak ngon kawoe, ya. Nyoe kaya dakwa. Ka jeuet cit. Au mustami'an, beujeuet kah keu ureuëng deungoe beuet. Au wala takun rabi'an fatahlik, bék jeuet kah keu ureuëng keupeuet. Ka seumeubeuet han katem, ka jak beuet han katem, ka deungoe beuet han katem, ceulaka kah. Maka bék jeuet keu ureuëng ceulaka. Neuka mendapat inayatullah, geubantu, geutulông lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng nyang tem jak beuet teutap geuangkat deurajat lé Allah, geubantu, geutulông lé Allah asai tem jak beuet. Keujeuet meunyoe na aneuëk i rumoh, na jok ju dayah, bék yo neudeuk, bék yo neudeuk. Bék ragu neusagai-sagai, ka hai teupeupajoh bék. Allah nyang bi, bék yo neu. Aci neujok aneuëk bak dayah, han deuk aneuëk droen. Yakin han deuk. Meuseu ka iduek lam dayah, neujok péng aju 50. Nyan péng 50 itreun 7 uroe. Ikot-kot, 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 itreun 7 uroe. 50. Tapi habéh 50 nyan, droeneuh hana neujok péng lé, kadang hana péng gampông. Geutah hana lagot ujeuen, alian sawét hana, tajak u blang pitan. Jadi hana péng. Tapi aneuëk tanyoe dayah, insya Allah na péng. Ban ka habéh péng lam kantong, ka na ureuëng meuninggai lam gampông. Lam gampông dayah nyan meuninggai ureuëng. Geubeudôh po rumoh geujak bak pimpinan dayah, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam, peue na?" "Abi, mak ka geutinggai tanyoe, saat nyoe poh 8." "Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Abi, langkah neuseumayang janazah. Neumé awak nyoe dayah meupadum droe." Ba teuk, trok keudeh lheueh seumayang janazah, watée jak woe geupeureugang péng lé po rumoh 50 seupôt keu santri. Ah, 50 seupôt. Ka itreun 7 uroe teuk. Habéh péng 50 nyan, ka meuninggai ureuëng laén lom. Ah, pokok jih, jih dayah kon meulakée beumeuninggai-meuninggai ureuëng kon. Cit ka na péng geubri lé Allah Taala. Teungku, nyoe sang brat lôn bacut. Dak jeuet kan kursi nyoe Teungku pinah keudeh aju. Ha, keudeh aju sapak ngon pat-pat na ngon. Ha. Nyoe gob pajoh panah, jih meugeutah, ladôm seungab. Jih deungon tahe, ka keunong cukée jih keudeh duek ka. Nyang peukaru walai nyang keunong cukée jih. Ha. Nya, peuduek lam kawan tanyoe keunan. Nya keunan. Seubeutôi jih aneuk miet cit lam kawan ureuëng chik tapeuduek. Sidroe ureuëng chik, sidroe aneuk miet nyan tupak geulintah keunong bakong di bawah. Meunyoe sabe-sabe aneuk miet nyan, peulom na ata jih, tet, tet, tet. Macam tu. Bukai lé. Maka lôn peugah nyan, mak. Aneuk miet jok bak dayah han deuk bèk yo na. Na saja geubri raseuki lé Allah, meuninggai ureueng lam gampông dayah. Takheun hana meuninggai ureueng. Na ureueng kaya khauri. Ka troh ureueng kaya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abi, langkah rumoh na khauri teumalam, neumeudoa keu arwah mak meupadum krek." "Gèt." Neumé awak nyoe dayah ba. Mé-mé awak dayah 20 droe samadiah. Alèh samadiah pajoh bu, ka lheueh bu seupôt ilèe. Alèh nyan lheueh pajoh bu beureugampéng 100 saboh ureueng kaya. Nah, awak ka idon wagoe Ahad teuk 100 ribèe. Ah, singoh habéh péng nyan ka khauri lam na saja péng tamong. Makanya nyang peureulèe peugah, teukeudi aneuk jak beuet bèk yo neudeuk, mubacut bèk yo neudeuk. Teutap na raseuki geubri lé Allah. Dan di teungku-teungku nyang ka beuet-beuet bèk teubiet-teubiet. Nyoe cit peureulèe teubiet, peureulèe jak wét keudéh u Langsa, wét keunoe, wét keudéh, ho keunoe, ho keudéh. Meunyoe gadôh neuwét-wét pajan malém. Laula lim-lim lakasura alim, dak meukon kareuna-kareuna that jai ureueng malém. Gadôh wét, wét lé, teubiet lé, cok lé kupiah, culok lé lam bèe, teubiet keunoe, teubiet keudéh, nyang bôh pajan malém. Bèk teubiet-teubiet, bèk teubiet-teubiet. Duek lam bilék, mulang, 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 mulang. Seumayang mulang, seumayang mulang, seumayang mulang, meuratéb, seumayang mulang, meuratéb. Bèk teubiet-teubiet. 5 thôn neuduek lam dayah, watèe Allah peuteubiet, han én teubiet singoh. Han én teubiet singoh watèe geupeuteubiet lé Allah. Kamoe reutak lôn, bèk lé peugah reutak Abu Pia Pasi. Reutak lôn. Hana teubiet lam dayah. Watèe geupeuteubiet lé Allah, beureukoh na teupat lôn Banda Aceh. Lam dayah, pat teupat Banda Aceh, bak kalender sagai ta-eu. Oh, nyoe Banda Aceh ko. Watèe lam dayah hana teupat lôn gampông Keumeuneng, hana teupat. Meulangsa hana teupat watèe lam dayah. Meumedan hana teupat. Jakarta leubèh lom, Malaysia cit meutateupeue droe dan. Watèe lam dayah han teupat sapeue lôn. Tapi watèe jinoe watèe geupeuteubiet lé Allah, Langsa lôn teupat, Banda Aceh lôn teupat, Meulaboh lôn teupat. Malaysia, Jakarta, Jakarta bolak-bolak-balik, kon sombong peugah. Hai maksud jih peureulèe peugah awak hana teubiet-teubiet jameun. Ya kan? Tapi ngon lôn ka teubiet-teubiet, teubiet aju lôn, hana teubiet duek ureueng dayah. Mulang beuet, mulang beuet na. Meuratéb lé, man sigoe na kuteubiet luwa pageue sagai, tapi tamong lom. Hana teubiet u luwa gampông pih sigoe ituléh lé aré, enteuk ka lé nan meulheueh meugreb, ka gulam tanoh. Nyang nyang buet jameun. Tapi peuteun kamoe, peuteun hana teubiet-teubiet. Jinoe watèe Allah peuteubiet, ka man saboh Aceh, u luwa-u luwa Aceh ka meuteumé kamoe jak. Maka jih nyoe teungku-teungku dak jeuet keuneuk beuet ju ilèe bèk teubiet-teubiet. Singoh wak 2040 teubiet droe kamoe ka tamong lam kubu. Nyoe mak. Ah, meunan. Droeneuh ayah-ayah meunan, neucok keudéh sinyak na jok u dayah. Bèk yo neudeuk, sabe tapeugah bèk yo teudeuk. Tanyoe kon masalah rezeki, bèk sampai talông ngon miong. Turi miong. Kucing. Turi kucing. Miong. Neu kucing, neu udép kucing, kok tawakal udép kucing. Tawakal that kucing. Iduek miong bak sagoe rumoh. Itrok miong laén jitanyong, "Peue teuduek that kah?" "Peue han teuduek, teungoh kuseumiké." Nyan sabe miong beuhaba. Peue kapiké? Hai boh peue tapiké? Ka eu ilèe, Allah Taala geupeujeuet tanyoe yo keu ié. Ikheun miong lé, "Nyoe." Yo keu ié tanyoe kan? Nyoe. Nyang keu geubri makanan tanyoe ata lam ié, kiban neupajoh? Cit piké lé. Geupeujeuet tanyoe yo keu ié, tapi makanan ata lam ié, kiban neupajoh? Han kot, ata lam ié kot. Ikheun miong, "Nyoe cit dah." Nyang keu, kiban han pikeran teuh, geupeujeuet tanyoe yo keu ié, tapi makanan ata lam ié. Kheun miong, "Ilôn hai kuat piké tanyan. Allah ka geupeujeuet lôn raseuki geubri keudroe lé Allah. Cara bak Allah, peue tapiké tanyoe." Nyang keu jeuet miong hana seumiké masalah raseuki sampai neuhat trok bangkot thok ié teumé pajoh. Malah lé pajoh ié jak bangon, ilôn seupôt nyoe ié. Ikheun lé ngon peue ié mumang, ka paké kah ié noe teudarat, ipa bak punggong laôt. Oh, duek ilèe nyak kuceurita. Bunoe Allah geupeugrak hamba geuh manusia jak u keudè. Trok pasai, iwét-iwét, iwét-iwét, Allah peugrak geuyue bloe ié nyan. Ibloe. Alèh nyan cok ié nyan, puwoe ilah bak seutandai, puwoe rumoh, jok bak peurumoh. Alèh nyan Allah geupeugrak lôn yue jak meunan peurumoh jih. Alèh nyan Allah geupeutinggi-tinggi lôn. Geuyue duek binéh jih nyan, geuyue peutinggi-tinggi, han geubi, han geubi mèt-mèt. Akhirnya Allah geugerak até peurumoh jih, geuyue koh yè sikrek, geuyue tiek keu lôn. Ya, maka kupajoh ilôn, ilôn. Ha, lôn teumé pajoh yè lôn kan. Nyang keujeuet ilôn masalah, masalah rezeki, aku piké ilôn. Ka geubi lé Allah. Cara bak Allah, pokok meunyoe kupiké keudroe, aku teumé pajoh yè. Peue nyang teumé pajoh yè, dari peugah kawé lé, ita nyoe hanjeuet takawé, takawé. Makanya masalah rezeki bèk talô ngon miong. Ita nyoe ban teubleuet mata lam ulèe péng, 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 péng lam ulèe. Nyo kan? Miong hana teumeuki. Na, keunan, na, dan. Nyang keujeuet neueu miong kiban amang-amang keudroe udép. Malah geupeugah lé Nabi, miong han geubi papoh. Ya tawafina, ditawaf sekeliling kamu. Makna ditawaf, miong paling manja ngon ureueng mukmin. Binatang nyang paling manja ngon ureueng mukmin kucing, manja that. Syukur that geubi manja ngon kucing. Teuh tanak pajoh bu ék di meja, kan? Ngeng lé ék di meja. Asai tapinah tu raga ka trok. Ha, manja ngon kucing. Syukur geubi manja ngon kucing. Meunyoe teumpat geubi manja ngon keubeue. Ban tabuka tu raga ka ék keubeue di meja, ho neujak. Ha? Kok syukur geubi ngon kucing. Malah kucing kan, kok leumbut jih. Igesek-gesek bak aki kan, ngeng, ngeng. Nyan na debu ikheun. Pak Wan, neubi ulèe keu lôn. Neubi ulèe keu lôn. Neupajoh asoe keudroe, neubi ulèe keu lôn. Nyan lam piréng nyan na hak lôn, neubi keu lôn bi ulèe, bèk neuuet mandum. Maksud jih meunoe, hai Pak Wa, harta droe na hak aneuk yatim keu droe mandum. Harta droe na hak aneuk yatim keu droe mandum. Nyang piréng na hak lôn keu droe mandum. Mangka ngeng-ngeng miong hana muphom tanyoe. Hana muphom. Padahai bina harta keu droe mandum na hak aneuk yatim di dalam. Na hak aneuk yatim di dalam. Ka jeuet teuh-teuh na ureueng mita seudeukah, jok, jok. Keu tanyoe mandum na tagob. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah. Berarti na tagob di dalam. Dan na ureueng mita seudeukah, jok. Tanyoe leumbut awak lakèe, leumbut cara tulak. Seudeukah bacut, lôn lakèe meu'ah. Leumbut awak lakèe, leumbut cara tulak. Pakon meunan kriet that. Nyang keujeuet boh drien watèe rhot tabeue nyang keunyan punca. Watèe nèk-nèk tanyoe jameun, cik-cik, nèk tu-tu nèk jameun, watèe rhot boh drien cit geuhôi keuluwarga. Kawoe keunoe ka pajoh boh drien ka meulayeue rhot. Nyan teuwoe ka puwoe empat ju bebe lôt nan sitangén keu, ka saboh umpang keu puwoe. Inoe boh-boh drien ka itupèe ipeubloe. Kriet maté, kriet nyang keujeuet cok ka beu tabeue mandum. Ada tajak u keudè, ada tabalek, ya ikat tupèe. Nyoe padub, nyoe 40 sabab ikat tupèe. Ha? Aneuk akai. Kana seudeukah ka beu, maka lagèe nyan keujadian. Boh drien tabeue. Ikheun lagu pih lagu tabeue, tabeue. Ka pih tabeue boh drien. Makanya nyang peureulèe peugah seudeukah bèk kriet-kriet, jok seudeukah. Neueu boh drien daerah droen barokon kok jai boh drien. Inoe ka deuh, hai tieng boh lé deuh. Karena watèe meuboh hana tajok seudeukah. Nyang keu nyan keujadian aneuk kurma lam plastik watèe geuseudeukah lé Saidina Abu Bakar. Kon mèt-mèt ladôm boh kurma, rupanya iklik. Krak krik, krak krik, krak krik lam keureutah. Sampai kon, rupanya iklik tinggai jih hana roh seudeukah. Rupanya harta nyang taseudeukah seunang rupanya. Nyang tinggai iklik, nyang keujeuet nyang tinggai krak krik, krak krik lam keureutah iklik, tinggai jih. Nyang keujeuet tepeng lam kantong nyang le klik kan, nyang keu orto. Saat iklik jih. Sabab asai ka trok meuseudeukah luwak sampai bukah bèk-bèk bak luwak. Seutok 50, orto orbè. Baru seudeukah. Nyan tiek 1000, niet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak ngon ayah lôn 1000." Trok lam kubu 500 saboh. Arwah mak, arwah ayah weueh geuh. Glé takeubah 1000 seudeukah. Bèk krik-krik that. Makanya jak jok beuet aneuk bak dayah, bèk neukeubah lé gampông. Bèk neujak jak u keubon jih, bèk. Nyoe singoh cok bungkôh bajèe beurangkat dayah keudeh. Malém teungoh nyang seunang droeneuh cit. Nyang keujeuet bék neupeugah salah aneuëk singoh pakon. Inoe na aneuëk nyang cok mak cok yah peuduek bak panti jompo. Na. Kana han ék eu keudroe, han ék jaga. Hai mak ka tuha, ka geuwét-wét, pajoh lé ranub, bakong lé jilok-jilok, diek teusagoe. Aneuëk ladôm ka peugawée, ladôm aneuëk peujabat, ladôm aneuëk ka na jabatan, ladôm aneuëk gleh, beureuséh. Ikalon mak kutoh, han ék kalon rumoh, cok imé bak panti jompo. Nyang kheun lom nyoe bék neuwoe, nyoe duek juroe nyoe, hana soe kalon di rumoh. Nyan eu teuh aneuëk. Bék neupeugah salah aneuëk. Awai that jeuet keurubong dudoe jeuet keu trieng. Watée keurubong jeuet tagong gulée pliek, teuka jeuet keu trieng salah takoh teupruet di peutah. Aneuëk mantong manyak-manyak, maka jeuet watée mantong manyak peujeuet keu aneuëk. Inoe kon aneuëk teungoh manyak-manyak, ya peuék odong-odong. Kon aneuëk mama ék dalam lom. Nyan meugreb-meugreb, dadah. Itamong lé guda, kalang guda lé ureuëng inong, lakoe dong, bak jalan preh woe peurumoh. Padahai lam kitab ka lheueh geutuléh, tamé aneuëk bak teumpat peurmainan kreueh até. Nyang geubi mé bak teumpat peurmainan kreueh até. Nyoe lakée meuáh nyang na po odong-odong lam kawan. Meunteuka ka paké dua dalam tu. Tanyoe neueu aneuëk bak teumpat peurmainan tamé. Dah geubi mé-mé, kreueh até. Luqmanul Hakim geumé aneuëk bak ureuëng meuninggai. Geucok aneuëk geupeuduek aju tukok. Ha, geumé ureuëng meuninggai. Sampai trok bak kubu geuba. Watée itanom ureuëng geupeujingeuk lam kubu, geupeujingeuk. Aneuëk itanyong, "Ayah, peue nyoe?" "Nyoe nek, aneuëk nek." "Pakon man ka balek ngon ija putéh?" "Ka meuninggai neuk." Tanyoe lagée nyan singoh. Tanyoe lagée nyan neuk ibadat beuh, beuyô keu Allah beuh, teuk lam kubu geutanom, geutôb hana woe lé, hana woe lé aneuëk. Nyan eu Luqmanul Hakim. Tanyoe teuneuk jak. Ho jak mak, jak ureuëng maté, jak aju tanom kah-kah teuk. Peue yo keu jeuet namiet yo. Jak aju tanom kah-kah teuk. Ha? Nyoe mak nak jak lé. Enteuk seupôt tajak enteuk, tajak bak waterboom enteuk. Ya, ho ni ami. Makanya watée rayeuk aneuëk, bék peugah salah aneuëk. Pakon? Awai salah droe. Nah, kon salah beuneung tamong lam jarôm, tapi mula phon jarôm lôb lam ija. Ya kan? Ka awai ulée jarôm lôb lam ija, baru tamong beuneung. Kon salah beuneung tamong lam jarôm, tapi mula phon jarôm lôb lam ija. Kon salah aneuëk han itong huköm, tapi mula phon aneuëk tan agama. Watée na ureuëng mé agama lam gampông hana tapeureumeun. Hana tapeureumeun, tapakoe tan, kajak, kajak, kajak tan keunan. Nyoe lakée meuáh, beurayeuk meuáh. Tapi meunyoe sikula, taintat beungoh. Taintat, malah meunyoe hana iteumé, tadong lom, bagah bacut ka bunoe kah. Sabab taharab beunyan ijazah. Dan teuingat tu watée maté di ijazah tinggai donya. Man rabbuka, toh Tuhan keuh. Bék that teumanyong malaikat empat ijazah. Tapi hana kan? Ha, mana? Makanya dak jeuet. Peue dak jeuet, jok bak dayah keudeh. Sayang aneuëk-aneuëk. Daleh pih nyoe generasi-generasi keu ukeue singoh. Iji generasi na lhée macam. Na generasi terus menerus. Na generasi tumbuh terus. Na generasi, generasi penerus. Tumbuh terus, penerus, terus menerus. Nyang talakée, nyang generasi penerus, bék nyang tumbuh terus. Meunyoe tumbuh terus, abéh glé peubloe. Iji nyang penting keu pruet droe, keu pruet nyoe hana pike jih. Ha, talakée generasi nyang penerus. Teukeudi hana lé tanyoe ka tawoe bak Allah, beuteupeue jak bak kubu tanyoe lagée tanyoe jak bak kubu mak tu uroe nyoe. Droeneuh ayah mak mantong neujak bak kubu ureuëng chik neuh sigoe-goe, walaupun sithon sigoe mantong neujak. Ah watée tanyoe ka tatamong lam kubu, aneuëk iteupeue jak lagée tanyoe jak. Ék na iteupeue jak lagée tanyoe jak, nyan nyang taharapkan, kutakot tanyoe lam kubu meutingat itam kubu tanyoe. Ithée-thée sigoe watée teuroyong meutak seumén, ting su padang, uma ka cuméh padang droe. Bai tarek, uma batée nisan mak droe lôn hoyong ho. Nyan ban hantom jak bak kubu mak ai, meuteumé batée nisan teuroyong. Nyang ka jeuet jaga aneuëk. Nyan ban. Inayatullah, soe nyang tem jak beuet mita iéleumé geubantu geutulông lé Allah. Nyang keudua, lam lutfillah, soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé mendapat kelembutan Allah. Kiban kelembutan, teukeudi musibah han geupeusalah gob. Miseunyoe teungoh ujeuen tiga, banjir, maté padé kan, maté padé. Dum padé banjir lam blang. Tapi watée maté padé, na padé ureuëng jak beuet, na padé nyang hana jak beuet. Aci tanyong bak nyang na jak beuet, kiban keuadaan padé? Hana lé, ban lheueh pula mantong barô puléh padé. Maka ka geubri ujeuen lé Allah uroe malam, malam uroe. Hai bak adat kon buleuen ujeuen teuma. Musibah geubri lé Allah kiban tapeugét teuma. Ata Allah, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu dan barang kamu perbuat. Mandum buet Allah. Cuma musibah geucok pulang geubri laén lé Allah. Nyan bahasa ureuëng beuet. Aci tanyong bak nyang hana beuet. Kiban bang keuadaan padé lam blang? Peue buta kah hana ka eu lé pulang bang? Cit ka bleuet lé, cit ka bleuet lam blang putra, sinthok lam blang, teuka eu lé putra lam blang. Hai ié bang, nyan keuh peue hawa keuneuk jép ié. Ulo-ulo, ka teupeue padé droe ka bék maté, na ka teumah, peuet mah padé maté, na ka teupeue. Tulok lalu hom dek ka. Ha, ni sampai beungéh keu gob maté padé. Pakon hana keulembutan. Ya, hana keulembutan. Meunyoe ureuëng na iéleumé, teutap han geupeusalah gob. Nyang ka eu kiban ka padé. Ka eu na lom ié ka lôn kupeugah bak geuchik, kui peugöt tanggol bék leupah ié klo, ka klo geuchik lé phon. Nyang ka lheueh geuchik ék ju, camat lom, camat pitang geupeureumeun. Meuka ék ju ka salah camat lom, nyan salah bupati lom, habéh salah mandum. Gara-gara maté padé dua mah, habéh salah gob mandum. Wab peue? Wab hana lutfillah lam dada, hana keulembutan Allah. Padahai Allah teugeubri musibah meunyoe tasaba geubri laén. Ka lheueh geupeugah lé Allah, "Ka saba teubala lôn, ka ridha teuhuköm lôn, ka syukuri nikmat lôn." Meunyoe han ka saba teubala lôn, han ka ridha teuhuköm lôn, han ka syukuri nikmat lôn, ka teubiet u langét lôn, ka mita Tuhan teulaén lôn. Ho taneuk jak? Makanya teukeunong musibah saba. Watée geubri huköm ridha, makna huköm meuninggai mak, meuninggai ayah, meuninggai aneuk, terima ju kiban peugah ma huköm Allah. Watée geubri nikmat tasyukuri, geubri nikmat mata, geubri nikmat gaki. Syukur that-that malam nyoe neueu mantong ék neubôk gaki jak keunoe. Nyoe ka nikmat nyoe. Ha, na ureuëng watée geubri ék beungoh han meugerak lé. Jadi nyang peujeuet han meugerak lé, up aju biléh ngon up lah. Lu paju biléh nungku dua gata maah bu beungoh yuk beudôh lé nungku. Nungrak lé nungku nikira aju kiban kira ban nyoe. Nikira aju nungku phon hana meugerak jaroe nungku nikira aju. Aliang gaki nungku nikira aju nungku teuh kubeuet hana meugerak lé nikira aju nungku. Teuh kira nyoe bék nikira bak lôn nyan ka geubri lé Allah. Nyoe nungku. Nyoe nungku peugah bak droe nungku. Nyoe pingin that nungku keuneuk jak jamaah, nungku keuneuk jak beuet. Ha, watée ka hanjeuet jak lé. Watée jeuet geujak meudeuh ha u balée. Watée jeuet geujak meudeuh ha meulasah. Watée ka hanjeuet jak lé, nyang kayée teubiet sula bah. Peue lom. Makanya seumantong na geubri grak lé Allah neujak aju. Bék neuplat droe ngon hareuta, neu-eu kok le ureuëng kaya-kaya. Ureuëng kaya-kaya ban beungoh. Itanyoe nyang geuti-geuti ban beungoh keunong boh cangguek aju. Tot pisang goreng cok surong. Ban beungoh. Plueng-plueng aneuk icok ipeuduek san cupé, nyoe ipajoh kurang aman. Nyang kaya-kaya ban beungoh ka jak u laôt. Jak u laôt kueh uruek. Tanom. Nyang kaya-kaya. Phon tanom uroe Senin tanom ong keuieng. Uroe Lasa ék bacut teuk. Uroe Rabu ong dada. Uroe Hamèh ék bahô. Uroe Jumaat ék takue. Ha? Uroe Sabtu ék punyueng. Uroe Ahad ék ulèe. Ha? Akhé ka tanom mandum kabéh. Maka jih lôn sigohlom mantong geubi umu lé Allah, mantong geubi sehat badan, sehat pikiran, sehat gaki, tasyukuri. Kiban syukuri? Pergunakan nikmat Allah bak teumpat nyang ridha Allah. Nyan maksudnya. Makanya watèe geubi nikmat geusyukuri, watèe geubi huköm taridha, watèe geubi musibah tasaba. Saba. Watèe musibah tasaba, kiban makna saba? Bèk pèp-pèp. Malah seunyum-seunyum, iteupeue watèe gob tanyoe keunong musibah. Padahai beuklam gadôh muh siplôh manyam. Hai teupeue gob, nyoe kon duek. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peue na kah? Musibah beuklam. Gadôh muh siplôh manyam. Ma ubah teungku saba. Man pat neupeuduek keu bak hom, teuingat kulé. Pih hana peue-peue payah teungku, geusaba, eunteuk geubri laén lé Allah Taala. Lakée idin beuh geu. Kon geuwoe rumoh, geutamah rumoh laén lom. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Neupiôh ka geu, meuklam lôn musibah lôn meuklam. Peue musibah, gadôh méuh 10 manyam, ma geubai teungku, sabar, geutamah laén lé Allah. Lakée idin beuh geu, geutamah lom. 10 manyam gadôh méuh, 10 boh rumoh jak ka keulileng. Nyang kon saba pép-pép. Nyang saba meuteupeue teugot seunyum, keudroe meuteupeue tangai nyang musibah meuklam. Tapi Allah geutuka laén. Nyoe mak. Suluh nyang awai meubèk taéh lé, suluh nyang akhé beudôh meujaga. Óh ban teukeujot teuma taduek lé, laju tapike limong peukara. Meupeurtama phon ingat keu Tuhan, keudua insan ingat keu desya. Ingat keu desya tamoe beukayém, saba ngon teukhém óh neubri bala. Teuma nyang keu lhèe ingat keu maté, ingat boh até bandum syedara. Donya tasayang tinggai disinoe, geutanyoe tawoe u asai mula. Teuma nyang keupeuet ingat keu kubu, taklik takukur tarok ie mata. Kubu teuseupôt lagi lom arat, leumah lé teumpat dalam nuraka. Teuma keulimong ingat akhirat, hana treb lambat taduek lam donya. Taduek lam donya hanya singgahan, udeb keukalan akhirat masa. Nah, nyang peurtama ingat keu Allah, alias ingat keu maté, ingat keu kubu. Ingat watèe geubi bala geuyue saba beuteukhém-khém, bèk teupeue gob. Nyan maksud saba. Makanya meunyoe na lutfillah lam dada, na lam, na lutfillah, teutap watèe keunong beuncana hana gabuk. Seungab keudroe, na meuriôh pih. Paleng-paleng maté leumo. Ban geujak bak weue mandum pih maté. Geukheun agam, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Khi peurumoh soe meuninggai, leumo maté. Maka peue keuneuk innalillah, sesuatu yang dapat menyedihkan hati orang mukmin, geubaca innalillah lé Allah. Maka lôn baca innalillah, geutuka lé Allah. Maté leumo 2013, 2022 ka trok Pak Sekdes u rumoh. "Assalamualaikum." "Salam." "Oh, Pak Sekdes piôh?" "Göt." "KTP siôn, KK siôn." "Keupeue Pak Sekdes?" "Ibi rumoh dua ba." Rupanya 2012 na maté leumo peuet boh ba. 2022 ka ibi rumoh dua ba. Nyan Allah watèe geugantoe ka tuwoe, teumeutingat teutalé, ka tuwoe geugantoe lé Allah. Nyang keujeuet neupeugah, soe mantong nyang meunimpa musibah, baca innalillah, Allah geugantoe laén. Yakin geugantoe laén. Cuma tanyoe watèe geugantoe bèk teubayang meunoe, bèk gadôh péng beugantoe péng, hana seumeusti. Kadang gadôh péng sijuta, geugantoe lé Allah, mata sampoe neuhah mantong trang. Hana na sadar tanyoe, tanyoe watèe gadôh péng bupéng. Hana meucéh, nyang ginjal sehat, mata sehat, paru-paru sehat, jantong sehat, kok brat raseuki. Ginjal saboh M teungoh yum. Beuke mamayang. Mangkupu teu, keubon 50 hektar keubon. Malah tanyoe toke lom. Toke bahwa tanyoe PT tanyoe toke, tapi ginjal keunong. Ho dan ya. Duek lam moto Alphard taba lé buah, "Pak, jeuet neupajoh mi goreng." Bapak ginjal. Cit taba geutanyoe, pingan-pingan taliah. Nah kan? Leubeh mangat udeb gasien, sehat ketimbang kaya sakét. Makanya boleh peugah jak beuet. In, inayatullah, geubantu geutulông. Lam lutfillah, mim mahabbatullah, soe nyang tem jak beuet geucinta lé Allah. Maksud geucinta geupeugrak langkah bak buet keubaikan. Geu malam nyoe meusoe-soe geupeugrak keunoe. Ci peugah pengumuman. Pengumuman teumalam tapeurayeuk uroe lahé Nabi, neulangkah mandum. Nyoe nyang teusuet. Ci peugah pengumuman, pengumuman nyang cok BLT ngon PKH. Soh gampông. Nyoe peurayeuk oleh Nabi, nyoe ka teusu. Padahai Nabi Muhammad meuhai. Ureuëng meunyoe ka berhubungan Nabi, mandum mulia. Asai makna ka berhubungan dengan Nabi, mandum mulia. Makna berhubungan dengan Nabi, neueu, batée aswad. Peujeuet mulia batée aswad, sampai nuhat dum ureuëng jak cum-cum batée aswad. Mulia batée aswad karena geucum lé Nabi. Mulia batée aswad bak pintoe Ka'bah karena geucum lé Nabi, maka mulialah batée aswad. Mulia ié Zamzam karena geurah dadah Nabi, maka mulia ié Zamzam. Nyang keujak ateueh makna nyang ka bersentuhan dengan Nabi, mandum mulia. Apalagi malam nyoe talangkah keunoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, dubna keumuliaan. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamim mubin. Teumét-teumét nyang tagrak bak teumpat keubaikan, mandum mendapat keubaikan. Makanya nyang geupeugrak keunoe hana meusoe-soe, ureuëng nyang geucinta lé Allah, yang mendapat taufik dan hidayah. Nyang mendapat taufik dan hidayah, nyang keunyan ureuëng nyang tem bak buet ibadat. Nyan boh kai lé. Jadi lôn ulang lom. Jadi jak beuet supaya mangat terhubung dengan Nabi. Teuma nyang tabeuet peue tabeuet teungku, lhée boh iéleumé. Tauhid, fiqah, tasawuf. Tauhid, fiqah, tasawuf. Lhée boh. Uroe kiamat geutanyong, "Fulan bin Fulan, na lôn. Lam donya meutauhid?" "Meutauhid lôn." "Toh guru besar tauhid kah lam donya?" Jaweueb. "Fulan bin Fulan, na lôn. Lam donya kah mufiqah?" "Mufiqah lôn." "Toh guru besar fiqah kah lam donya?" Jaweueb. "Fulan bin Fulan, na lôn. Lam donya meutasawuf?" "Meutasawuf lôn." "Toh guru besar tasawuf kah lam donya?" Jaweueb. Maka lhée boh iéleumé, lhée boh guru besar. Nyang pertama nyoe teugohlom geutanyong teungoh. Jaweueb ju ilée, nyan jeuet tapai. "Fulan bin Fulan, lam donya meutauhid?" "Meutauhid lôn." "Toh guru besar tauhid?" Guru besar tauhid geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid tanyoe. Oh, kon Teungku Maeng, oh. Itu aku buet tauhid bang Teungku Maeng, oh. Guru besar tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Abu Hasan Al-Asy'ari nyang tuléh sifeuet 20. Gobnyan geutuléh 13 boh. Geutamah lé Abu Mansur Maturidi tujoh. Karena jeuet teuk 20, geukheun teuk sifeuet 20. Sifeuet Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 masa gobnyan, le that ureuëng berdebat tentang masalah Allah. Maka tuléh teuk 20 boh. Nyang keujeuet, Abu Hasan Al-Asy'ari pernah, gobnyan awal memang ipeugah kon Mu'tazilah. Dudoe bermimpi kepada Nabi, bermimpi geutegur Nabi lam mimpi gobnyan, "Ya Abu Hasan, tinggalkan Mu'tazilah, jalankanlah Ahlussunnah." Jadi watée nyan geuberdebat teuk dengan gurée gobnyan, nan gurée Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Ali Al-Jubai, nyan gurée gobnyan. Jadi geumeudebat teuk dua, panyang debatan jih, sampai dudoe talu gurée. Gurée gobnyan seulapeh gurée, seulapeh bapak tiri geuh lom. Meudebat, dudoe geuék teuh mimbar, di mimbar baca khutbah, geusok bajée dua lapéh. Geukheun sikrek Abu Hasan Al-Asy'ari, "Lagée jubah nyoe lôn leupas dikeue ureuëng droen, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah, maka lôn jalankan Ahlussunnah wal Jamaah." Karena dalam mimpi bertemu Nabi geuyue tinggalkan Mu'tazilah. Maka Abu Hasan Al-Asy'ari nyan kheueh nyang peujalan tauhid Ahlussunnah wal Jamaah nyang bersanad dengan Rasulullah. Kan tusoe ma guru besar tauhid nyoe? Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyoe turi gurée ilée, enteuk tabeuet enteuk teuk. Iban tabeuet yoh nampak gurée enteuk. Nyang keudua, Fulan bin Fulan lam donya mufikah. Mufikah lôn. Toh guru besar fikah kah? Guru besar fikah Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab peuet. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Cuma geutanyoe Malayu karena bermazhab Syafi'i. Mungkin di luwa Melayu na nyang Maliki, na Hanafi, na Hambali. Cuma tanyoe peutimang mazhab Syafi'i. Teungku, na wajéb ikot mazhab? Wajéb. Toh dali saboh hawa ku. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Nyan keuh dalil ikot mazhab. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Na ureuëng peugah nanggroe, "Ilôn nyang kupatéh Quran ngon hadis tok, nyang laén hana kudeungoe." Oh, meunan. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi. Ilôn lôn ikot Quran ngon hadis sagai, nyang laén hana kupatéh. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Nyang mat Quran ngon hadis, ureuëng udeb lheueh sahabat. Lheueh sahabat gobnyan ju. Berarti meunyoe mantong na bahasa meunan, neucom teuôt, berarti brat panyang umu inoe hana udeb. Pane na lom ureuëng nyang udeb lheueh sahabat meunan ka abéh wafeuet mandum. Nyang ureuëng udeb lheueh sahabat, Imam Maliki, Imam Syafi'i, nyang udeb ureuëng lheueh sahabat. Maka jih Imam Maliki taraweh 36 rakaat. Ureuëng beuet bak Nafi'. 36 rakaat taraweh Imam Maliki. Peue hanjeuet geuhadih? Qalat Aisyah, Imam Maliki si perawi hadih. Cuma beliau sibuk ngon ilmu fikah, maka geuseurahkan bak ahli-ahli hadih nyang laén. Oh, Imam Maliki hana paham hadih. Imam Maliki gurée Imam Syafi'i lom. Imam Syafi'i gurée Imam Bukhari. Ai imam nyang perawi hadih keunan rawahu Bukhari, rawahu Muslim. Imam Bukhari bermadhab Syafi'i. Imam Syafi'i berguru pada Maliki. Maliki berguru pada Nafi'. Imam Maliki taraweh 36 rakaat. Peue hanjeuet hadih? Inoe lhée krek hadih, taraweh lapan. Nyan pih hadih salah baréh lom. Hai kiro koi. Makanya tanyoe nyang duek-duek kan na dayah neubeuet, neubeuet bèk keunong pungo bak gob. Meutunyok puasa nyoe taraweh lapan lagée buet Nabi. Qalat Aisyah. Ah, baca hadih. Hadih beutôi ureuëng ploh na jeulaih. Ha, ureuëng mumang ploh hadih tu. Nyawa? Bèk ilée tapleuh makna Quran ngon makna hadih, meuhaba ureuëng chik mantong hai tamuphom. Ci muphom haba ureuëng chik. Eugam, na lôn yah. Ka jak sikula anda kan? Nyoe yah. Peue poh kawoe sikula? Biasa peue poh 2:30, poh 2 yah ka lôn woe. Gét. Nyan kawoe sikula kan nanti ka lheueh ka pajoh bu, ka seumayang, lheueh ka seumayang, ka jak u keubon, ka ceumeucah nyan. Gét ayah. Ah, putra kucah, nyang ubena kaya-kaya hana boh kacah mandum bah. Gét ayah. Keubeudoh ayah jak ju keudè, iwoe aneuk sikula, ya sah parang, gét tajam, beli pajoh bu, seumayang, jak ju leumpuk. Ceumeucah ju habéh cah, bak drien hana boh iko. Bak dugu hana boh iko, bak langsa hana habéh iko. Sabab awai geupeugah nyan, nyang hana-hana boh ka koh mandum, ka kubah nyang na-na boh mantong. Ha, nyang hana boh iko mandum, bak drien, bak rambot, duku, langsat, habéh iko. Awai hana boh. Ha, bak pupéng nyang na, bak sawét iko mandum, bak u iko. Nyang na kubah bak sagoe lampôh, bak jok. Ha, sabab nyan le boh. Geuwoe yah keudè, geutamong nyoe dalam lampôh, geumpép-pép sadong awak. Ulok-ulok kah, muka abéh ka koh bak drien lôn bang kupulang, na kateupeue nyan drien Thailand. Geuseuôt, bunoe-bunoe putra neupeugah. Hai kubah kuceumeucah. Manyang putra salah kucah mandum ai. Putra neucah mandum. Hai kubah bunoe-bunoe kucah bak kayèe hana boh, manyang kukoh hana boh. Ci neueu na boh, meusaboh hana boh. Bunoe beungoh ni kubah nyang na boh, ipa pasagoe lampôh neueu kiban boh. Bak jok kubah. Geukheun lé nyan, bak jok ka kubah, ka bak kah lôn bui. Nyan tanyong, soe salah? Peue salah aneuk, peue salah yah? Mandua na salah. Ameudeh di aneuk watèe han ék muphom, keu jak bak nèk. Nèk leubeh tuha. Hai nèk, nyoe yah yue ceumeucah lam lampôh kan. Tapi yue cah kayèe hana boh. Nyang na boh kubah. Nyang peue maksud ayah lé? Nyang bèk rot kuseupot mandum. Oma nyang meutuah, alah na kajak keunoe ka tanyong. Nyang bèk kajak koh bak drien bai pula ayah keuh. Nyan drien gohlom na boh, rambot gohlom na boh, bèk kajak koh. Oh, kupike droe nyang hana boh, geukoh mandum nyang hana boh, keuneuk kubah bak jok sagoe lampôh. Ya, seubeutôi jih kan Quran ka na, hadih ka na, tatanyong bak ureueng muphom, bèk taplôh keudroe teumeucut-cut. Tiep-tiep ôn labu ka teuntèe gulèe, tiep-tiep gulèe gohlom teuntèe ôn labu, na ôn mulieng, ôn kol ka gulèe cit. Tiep-tiep muloh ka teuntèe eungkôt, tiep-tiep eungkôt gohlom teuntèe muloh, na eungkôt meuneng, eungkôt ciriek, eungkôt surèe, eungkôt noh, eungkôt cit. Tiep-tiep malém ka teuntèe carông, tiep-tiep carông gohlom teuntèe malém. Ureueng carông ramé, ureueng malém dit. Makanya nyang teumanyong bak ureueng malém, bèk bak ureueng carông. Meunyoe ureueng carông diwiet-wiet. Masa taneuk peungeut ureueng mangat, meusti tapeucah aju ureueng gampông asai ka bahasa Arab nyang ka nyoe aju. Nyoe tanyoe hanjeuet peugöt maulud, maulud nyoe bid'ah dhalalah neraka, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar, neraka. Meubereh ustaz, berarti maulud-maulud neraka mandum. Neraka, nggak boleh. Apalagi orang meninggal, baca takziah, baca tahlilan, baca surah Ikhlas. Tidak ada, masa Nabi tidak ada itu semua. Semuanya neraka. Punya hadis, Ustaz? Ya, punyalah. Oh, coba Ustaz baca. Masa akawanuka ya la yufrimun. Oh, bereh jih na hadis. Aci ulang teukeuteuek. Masa akawanuka la yufrimun. Tacok nyan tamé teuba bak Abu Cin, Abu mana atawa nyoe baca peugah nyoe hadis hanjeuet nujông, Pak. Hanjeuet sama dia, Pak. Cin baca, "Masa akawanuka la yufrimun." Dia teuba mana, "Masa kawan engkau tidak kau primun?" Apa jeuet keunong kaiwoe? Kan masa akawanuka la yufrimun. Masa kawan engkau tidak kau primun? Maka jih meunyoe beuo tabuet tiep uroe keuneuk peungeut bak ureueng carông nyoe. Pulang ban kalon ureueng meutagok bacut nyan ka nyoe ju nyoe. Makanya kok penting na dayah lam gampông. Mai lé na seunang na dayah gampông mah. Kok brat seunang, brat seunang. Kok hék tamita teungku ban bagi mangat. Pikiran mudah tamita sidroe teungku. Teungku sidroe geupeuduek inoe, tapi habéh malém ureueng meusaboh gampông. Beureukan tan tatu'oh cara meusuci. Seulama tak deungoe-deungoe ka teupeue. Le that ureueng inong tamong lam meuseujid dum halangan-halangan. Padahai ureueng halangan hanjeuet tamong lam meuseujid. Ureueng trok keuadaan trok jamé hanjeuet tamong meuseujid. Aci ureueng inong gak beuet. Jih nak beuet sabe inong mangat, dak teumanyong bah inong bèk tepak ngon ureueng agam lé teuk. Atongko. Abi, peue? Ureueng halangan jeuet tamong lam meuseujid? Hanjeuet. Peue jeuet Abi? Hanjeuet, hanjeuet tamong ureueng halangan meuseujid. Hareuem desya teuh. Ha, Abi, hana kutong meuseujid, hana tijoh. Na kupakèk ata nyan. Hana habéh geuteumanyong. Hanjeuet cit. Ureueng halangan hanjeuet tamong lam masjid kon peugah kuto. Peugah hormat masjid. Masjid teumpat sujud, teumpat ibadat, keu rumoh nèk teuh nyan. Masjid rumoh Allah, keu rumoh nèk teuh. Berarti hanjeuet tamong? Hanjeuet, titik. Hana koma-koma? Hana. Na ureueng teumanyong sampéng droen, droen di sampéng hana teumanyong neudeungoe teuh. Neucukée ngon ka eu, untông na ka deungoe kah. Itu ka baroesa entak linto banda cah cukue we lam meuseujid. Ku selfie-selfie keudroe padahai halangan ku ka eu. Pem ku teupeu droe ku dan ka eu tak beuet, untông na ka deungoe kah. Mah ku mangat tak beuet ha. Kok lôn phom huköm, peulom nakah kok kuat ka teumanyong lam beuet, lôn-lôn tamong phom. Ha, ikah lam beuet kuat ka teumanyong, kawa beuet kok kuat ka beuharop. Payah sadu. Ni malaikat tuha meutuléh bagi nyan. Makanya beuet penting beuet. Ya, makanya guru besar fikah mazhab beuet Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Cuma tanyoe mazhab Syafi'i. Fulan bin Fulan, na lôn, gata lam donya meutasawuf? Meutasawuf lôn. Toh guru besar tasawuf kah? Jaweueb, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru tasawuf nyan. Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Kana lhèe boh kan? Lhèe boh ileumèe, lhèe boh guru besar. Guru besar tauhid, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, guru besar fikah, mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, guru besar tasawuf, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Kan kabeh ka taduri gurèe kan? Baru tabeuet. Teungku geuyue beuet ileumèe tauhid keupeue? Mangat taturi Allah. Neukheun lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin ngon manusia hanyalah untuk Lôn yue seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk Lôn yue turi Lôn. Allah geupeujeuet jin ngon manusia geuyue seumbah droe, yue turi droe. Hai Teungku, peue jeuet awai taseubut jén ngon manusia? Tuha jén ngon ureuëng. Tuha jén. Minal jinnati wan, ha, ngon tuha jén kan? Man beda ureuëng ngon jén na beda beuôt seufat. Meunyoe ureuëng deuh-deuh, jén hana deuh-deuh. Geujok watée tapeugah beuet hana deuh-deuh, hana payah tanyong soe gobnyan. Meusuroe Jumat, hana deuh-deuh meuseujid, hana payah tanyong soe. Nyang deuh-deuh manusia, nyang hana deuh-deuh, oh, kamoe soe ka. Tuha jén ngon ureuëng, minal jinnati wan nas. Allah neupeujeuet jén ngon manusia, illa liya'buduna, wa ma khalaqtul jinna, tidak Aku jadikan jin dan manusia untuk lôn seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk lôn turi Lôn, kheun Allah. Maka cara ibadat turi Allah ilée. Turi Allah ilée, barô seumah, kiban taseumah hana turi. Teuma kiban cara teungku taturi Allah, makrifah kepada Allah? Dua cara. Yang pertama, cara mengenal Allah. Yang pertama, arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilée baru taturi Allah. Cara turi droe, cara turi droe. Baik lé, kan turi droe nyang bèk payah peugah lé. Kan turi ma? Ha? Gok nunggu, kok brat turi droe nunggu. Teuh kulo bak jeurumen, gok-gok turi nunggu. Kon nyan maksud jih. Cara mengenal diri ada tiga diri. Cara mengenal diri ada tiga diri. Yang pertama, sebenar-benar diri. Yang kedua, diri terperi. Yang ketiga, diri terdiri. Nyan peue ka diri-diri teungku nyan. Neudeungoe ju ilée, teuk hana habéh muphom, tanyong bak abi teuh beuet. Pertama, sebenar-benar diri. Yang kedua, diri terperi. Yang ketiga, diri terdiri. Tapeuleueh saboh-saboh. Sebenar-benar diri Allah, nyan sebenar-benar diri. Selain Allah kon sebenar-benar diri, cuma bayang-bayangan. Lôn bi contoh, tapi sekedar contoh, bèk seumiké panyang that. Watée tadong singoh uroe di leuen rumoh cot uroe, watée tadong di leuen putra na sampéng. Hah? Bayang, pane lakoe sidroe tadong. Bayang. Bayang kan? Bayang. Meugrak bayang, meunyoe meugrak, tanyoe. Tikui bayang, meunyoe tikui tanyoe. Teuduek bayang, meunyoe teuduek tanyoe. Diplueng bayang, meunyoe teuplueng tanyoe. Lôn keumeung tanyong, nyang seubeuna-beuna diri nyang toh nyan? Peue tanyoe peue bayang? Tanyoe. Bayang, cit ka bayang. Nyan keu contoh sagai. Pinah, jauh pinah. Tôb bab contoh. Allah. Malam nyoe tanyoe meukleb mata, soe peukleb? Allah. Meujak keunoe, soe peujak? Allah. Berarti meunyoe hana geupeujak lé Allah, hana meujak. Nyang keujeuet nyang seubeuna-beuna diri Allah, laén bayang-bayangan. Meunyoe na Allah peugrak, ka keuh meugrak, meunyoe hana, ka keuh éh ju rumoh. Maka jih nyang éh-éh beusadar peue jeuet hana geupeugrak keunoe lé Allah. Berarti Teungku, meunyoe geupeugrak bak buet maksiet, buet Allah. Berarti uroe kiamat peue cit geuatiek lam neuraka. Mangat ju tajaweueb, "Ya Allah, meunyoe hana neupeugrak, ya cue sawét goe, hana kujak." Oh, meunan, hanjeuet meunan. Memang mandum dari Allah, khairihi wa syarrihi, brok ngon gét trok bak Allah. Cuma nyang brok bék langsung peusalah keu Allah, hana adab. Tapi Allah na geuboh ikhtiar dan usaha bak tanyoe. Hanjeuet peudaleh ju langsung, sabab na boh ikhtiar dan usaha. Kiban cara bék mupot sawét gob, kiban cara bék mucok geutah gob lam bruek. Kiban cara. Kiban cara bék muboh botée lam bruek barô itreun geutah, kiban cara. Usaha bék boh. Nya. Berarti Teungku meunyoe taboh, hana usaha, bék peudaleh singoh. Nyang peugrak Allah mandum. Ah, meunoe mantong. Neujak u blang. Watée neucok cangkôi iyup moh, soe peugrak? Allah. Cok cangkôi peuduek ateueh bahô, soe peugrak? Allah. Cok cangkôi peuduek ateueh bahô jak ateueh ateueng blang, soe peugrak? Allah. Alian cok cangkôi treun lam blang, soe peugrak? Allah. Cok cangkôi tatak ateueng, soe peugrak? Allah. Watée po leuhop, soe meulaboh? Pane Allah. Tak tanyoe. Ah, meunan mantong. Nyang keu contoh mantong, jadi bèk langsung beudaleh keu Allah. Nyang peugrak Allah, tem labu soe. Oh, kampung dia ka jarang tauhid. Ah, wakal dia, mak. Makanya khairihi wa syarrihi, brok ngon gèt trok bak Allah. Maka Allah geuyue beuet ileumèe tauhid mangat taturi gobnyan. Sebenar-benar diri Allah. Sebenar-benar diri Allah. Meunyo ka jeuet watèe tameuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana Tuhan laén seulaén Allah. Nyan ratéb. Nyang keujeuet ratéb lhèe macam. Peurtama, cara meuratéb lidah tok. Keudua, até tok. Keulhèe lidah ngon até. Lidah tok, até tok, lidah ngon até. Lhèe boh. Nyang lidah tok sering tanyoe ureueng inong, teunayun sinyak. Ayu, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mata teuga taho awah em tuju. La ilaha illallah. Syeh manok bak pintoe, la ilaha illallah. Hai tok geurupoh, la ilaha illallah. Ha? La ilaha illallah. Lakoe iwoe glé bagaran wagoe, la ilaha illallah. Bu layong ma, la ilaha illallah. Eungkot lamari dua krek, ben uang mandum, la ilaha. Meuratéb, meuratéb aju, haba peugah aju. Ben peugah na. Oh, cit meuri wajah-wajah mencurigakan. Na kan? Teungku, na pahala tameuratéb meunan? Na, cuma 10. 10 pahala. Sabab ateueh makna lidah ka berzikir kepada Allah, teutap geubri pahala. Cuma le ngon dit bak na hubungan ngon até. Ya, bak meunoe lidah tok, la ilaha illallah, apa peugah aju. Ya, ka jok ureueng inong, kamoe agam bak Samadiyah. Na Samadiyah lôn tinggai kan? Na, na. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Ngon beko klok glé lhok nyan. Pokok-pokok meuklok that. Ha, nyang ladôm deungon meuratéb lalu, la ilaha illallah. Na tika gob dari-dari, la ilaha illallah. Abéh sama dia botak tika gob. Alah hana buet bak duek. Na nyang poh jamok, la ilaha illallah. Abéh sama dia meutamon jamok. Babak mieng gob teumé tunyok, la ilaha illallah. Di awak ya kat jamok, dia pura wi pura uneun la. Nyang ka nyang buet sama dia, nyang moh rok meubuang gob bi. Ka ladôm hana poh jamok, lalé, lalé. Cok kunci Honda, jungké jungkam la. Ada jungké com la. Oh, mah. Ya salam. Pakon meunan? Bèk peugah hana. Dum. Ya ladôm teungoh meuratéb, aléh ureueng teulat trok teungoh geupeudong Honda cukéh ngon la ilaha illallah. Geutanyong soe nyan. Ijaweueb la ilaha illallah. Geutanyong soe meulintèe maén la ilaha. Trok bak meulintèe gob teumé peugah. Boh peue urusan trok bak meulintèe gob deungon meuratéb. Makanya meuratéb bèk meunan cara meuratéb. Kok le nyang lalé. Man na geubri pahala dan kok geubri 10. 10 pahala. Geubri 10. Makanya geukheun ratéb lidah. Nyang meuratéb lidah ngon até nyan nyang lagak, tapi neupet. Pet. Nyan maén até. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Neupet, nyan neubleuk hai maén até, sabab deuh laén. Aci meuratéb meuseujid Banda Aceh, i luwa, aci meuratéb. Mata teupayong, la ilaha illallah. Nyan latée nyoe, padum saboh ongkoh peugok nyoe. Hana peutes jites kon. Hai lôn kalau kutes. Hai maksud jih meunoe, lalée, sabab dari mata turun ke hati. Geujak awak nyoe poi klek pun, ting, ting, tung, nyoe. Musak keunoe seungkak. Sabab dari mata bahaya. Baiklah, soe le maksiet ureueng buta ngon ureueng kleueng? Hah? Le ureueng kleueng. Sabab meunyoe kleueng adak hana deuh deungoe maksiet dari mata ipeuék. Tapi meunyoe ureueng hana deuh kalon, pane maksiet hana deuh. Musu na keyboard igoyang-goyang keudroe. Enggak, keudeh lagu ureueng tan. Sabab hana deuh. Tapi meunyoe ureuëng deuh, maksud meunyoe ureuëng deuh bah pih klo, meusyahwat pun hana. Meusyahwat. Makanya bahaya dari mata turun ke hati. Nyang keujeuet ureuëng buta-buta, kok brat raseuki gobnyan. Pakon? Karena uroe kiamat mula-mula kalon zat Allah ureuëng buta nyang saba di ateueh butanya. Hana meunan cit ureuëng nyang klo, gobnyan ureuëng peukak, hana geuajak bicara uroe kiamat. Ureuëng bisu, ha, kan? Ha, maka jimandum na. Man na wajéb seumayang ureuëng lagée droe kayue. Mangke bang bicara lagée droe Allah Maha Tahu. Nya mana? Teuma nyang peureulée peugah peue? Meuratéb pét, pét. Nyoe pét meu'en até. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Meu'en. Tapi meunyoe bak Samadiyah sigoe-goe bleuet, bék goe ka pijoh bu. Bék goe ka pijoh bu, teuntang la ilaha illallah. Nangom bék geupeugah, bék geupeugah, la ilaha. Tathèe-thèe culok bak timon lawah teuh. Sigoe-goe bleuet, buka kakayan. Ladôm pét, bak pét meudeungoe tu. Nyang peureulée peugah barô meu'en até, pét, meu'en até. Nyan ratéb lidah ngon, meunyoe peureulée bi meu'en até, pét, pét. Nyang keujeuet kamoe-kamoe agam pét bak Samadiyah, bak gadoh bleuet. Ulôn meuratéb toe-toe ngon rumoh teungoh ipeugöt. La ilaha illallah. Geutanyong teupo rumoh. La. Aku model göt hai. La ilaha illallah. Pét ju keudeh bak minai keudeh. Nyang gadoh bleuet. Dua, tiga, na ratéb até tok nyan laén lom. Nyan hana mé abah, seungab ureuëng. Tapi meunyoe mé-mé nyoe mé-mé até. Nyoe, si mé-mé nyoe mé até, ha. Ha. Keujeuet na gurée-gurée ladôm teukeuduk nyoe mé-mé. Até meu'en, Allah, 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 Allah. Sabab nyoe jaroe sambông até. Nyoe. Nyang keujeuet nyoe pakai lam tasyahud, kan? Awak sambông nyoe, sambông até. Hai Teungku, ulôn hana lé ka putôh bak kujok thok sawét. Keunong kawét sawét Teungku putôh. Meusu watée kuseumayang kutukang nyoe ju Teungku. Kapeue lakée tukang nyoe? Nyoe meuteungoh nyoe tabaca tasyahud kan lewat peurumoh mantap seumayang. Nyoe, ya, sambông até. Aci neutheun aneuk miet ngon nyoe hai beudôh. Beudôh ya gula, hai beudôh. Meuteungoh nyoe, beudôh ya gula, hai beudôh. Meunyoe ngon nyoe, peuéh lah. Silop-silop tinggai. Jaroe sambông até. Makanya meunyoe mé-mé nyoe até mé na. Allah, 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 Allah. Geujak ladôm gurée seungab na. Ha, nyoe meu'en, meu'en, ha, meu'en. Iroh mé-mé si lakée péng mat lakoe. Gok mé-mé nyoe meuratéb. Abang fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Mé-mé. Baik lé, na teuneuk meuratéb, mak. Ah, baik, ona. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, jeuet cit. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah aneuk beukai tamaté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam haté. Baca. Geujeuet meuratéb Allah, Allah, Allah. Lagak tinggi pahala. Ci neuboh makna, subhanallah. Peue makna? Maha suci Allah. Alhamdulillah. Peue makna? Segala puji bagi Allah. Allahu Akbar. Peue makna? Allah Maha Besar. Allah. Peue makna? Hah? Allah cut Teungku. Takrif Allah kiban? Hom, ya Allah aju. Apa makna? Allah, tulis ya, Allah. Ismun li zati, li wajibil wujud, al ma'bud bil haqqin, mustaghniyan an kulli ma siwah, wa muftaqiran ilaihi kullu ma adah. Saboh makna saboh teuk. Nyan bahasa Arab, bahasa Aceh. Saboh nama bagi zat, nah, saboh nama bagi zat yang wajib wujud, yang disembah dengan sebenar-benarnya, yang kaya daripada lainnya, nah, yang kaya daripada lainnya, dan lainnya berhajat kepadanya Allah. Nyan makna Allah. Panyang kan? Maka jih meuratéb Allah, Allah kok le pahala. Allah, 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 Allah. Le. Neupeugah lé Nabi, seulama dalam donya nyoe mantong na hamba-hamba Allah nyang seubut-seubut Allah, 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 nyoe donya nyoe han geupeukiamat ilée lé Allah. Han geupeukiamat ilée donya nyoe seumantong na ureuëng nyang seubut-seubut Allah, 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 Allah. Nyang ka jeuet geumeurateb beuleu, supaya donya nyoe han geupeukiamat ilée mangat tateumé taubat. Meuratéb. Nyang ka jeuet ya ratéb-ratéb nyan labang bumoe nyan. Tapi le ya ratéb ka abéh geucok tu. Nyang le-le meuratéb ka abéh meuninggai. Abu Tumin ka geuwoe bak Allah. Abu Keuniré ka geuwoe bak Allah. Ha kan? Le hana, nyang Abu Balo Gadé, nyang beurasa-beurasa hana tinggai likot kan? Tinggai droeneuh lôn ni. Nyang jareueng-jareueng ratéb. Nyang tinggai nyang tanyong-tanyong BLT bajai tubie. Makanya kan tawoe inoe ka jeuet meulai ratéb. Woe inoe. Buyaki meuratéb. Tendom na Allah, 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 Allah. Puron inoe lam keubon, kok mangat meuratéb. Seurah neusie karena Allah, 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 Allah. Kok brat dia pahala. Yang penting meuratéb, banyak zikir. Zikrullah. Ya ayyuhalladzina amanu zikrullah. Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, berzikirlah. Ya ayyuhalladzina amanu zikrullaha zikran katsiran. Perbanyak-banyak zikir kepada Allah. Boleh meuratéb. Maka zikir terbagi tiga. Zikir lidah, zikir até, zikir lidah ngon até. Ureuëng geumeuratéb, sabe-sabe na meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Soe nyang tiga ratéb watée sehat, watée sakratul maut mudah diucap. Mudah diucap. Watée geupintat, la ilaha illallah, mudah. Tapi nyang pintat leubeh gét bék keuluwarga, leubeh gét. Ureuëng laén nyang pintat leubeh gét. Kon hanjeuet, leubeh gét. Maksud leubeh keunan lagée bak kulkas, dingin sangat dingin, leubeh dingin. Dingin-dingin cit, teuma na nyang leubeh dingin lam kawan. Nyang leubeh gét peutalkin bék keuluwarga, ureuëng laén. Ma peue jeuet bék keuluwarga nangko? Meunyoe keuluwarga pintat, teuakai-akai lakée bagaih maté nak weuek hareuta. Hasya hana niet ku keunan, memang niet hana keunan, tapi tunyok keunan. Nyang teungoh pintat cukéh lé, nyoe ka bolom. Geulom, sikamak bak dada ka. Pi karab nyoe, la ilaha illallah. Oh, nyoe ka, nyoe ka. Ka, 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 ka. Ka meuninggai. Nyang lé meuninggai keu nyoe, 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 nyoe. Cok brôh-brôh, nyoe, brôh-brôh peurah lé. Abéh nujoh, ka iweuek. Makanya, meunyoe keubiet-keubiet hana keuluwarga, meunyoe keubiet-keubiet hana ureuëng laén, nyang keuluwarga jih. Meunyoe keubiet-keubiet hana ureuëng laén, tapi meunyoe na ureuëng laén, leubeh gét ureuëng laén. Pintat. Tapi watée ureuëng tapintat, hana meuucap lé. Kok hék tapeucap, tapi hana meuucap lé. Tapi yoh masa udeb, zikir kok brat tiga. Meuratéb, nyoe ka na keulong, ya. Oh, bocok aju. Bèk ilèe, inoe na nyang jeuet basa Aceh? Jeuet mandum? Oh, jeuet mandum. Hana nyang dari Gayo, hana? Hana nyang meuli kusiko? Hana nyang miblo-miblo, hana? Oh, hana. Kan kadang meunoe teuk, hai lôn peugah droe hana teupeu. Sabab na pernah teuka ngon di haru bahasa Indonesia, bahasa Melayu. Mandum kujeuet kuseupôt juga kata. Tapi insya Allah jeuet, puan jeuet. Man sabab kitab Jawa tabaca, tabaca kitab Jawa puan jeuet man. Mah mungkin keunoe jeuet, bah jeuet bahasa Aceh mungkin. Gotong bak lansa. Hi daga jiôh teuduek-duek dalam seulawah nyan meunoe. Boh ka lé. Makanya, watèe pakon, watèe sehat meuratéb tiga, watèe pintat hanjeuet lé pakon. Rupanya na sabab. Ureueng-ureueng nyang terikat lidah watèe geupintat han meucap lé, keubiet han meucap. Tapi watèe sehat tiga that meuratéb. Memang tiga, rata sagoe na teumpat zikir na geuhnyan dalam. Tapi watèe tapintat han terucap, ka meuikat lidah. Sebab, na lhèe boh sebab. Nyang peurtama sebab, sebab terikat lidah watèe pintat ureueng pajoh hareuem. Nyan sebab. Nyang keujeuet nyang na pajoh hareuem ka jeuet tobat. Pulom kan nyang model tamong péng lam gampông na péng peue kheun, péng koperasi. Péng cok 1 juta beu 1.100, ha? Ah, ya, jén saboh abeuk. Bèk lé, bèk lé. Nyang pajoh-pajoh riba. Nyoe lakèe meu'ah, Mak. Biasa droeneuh ureueng inong kan, Keunan watée patah euncien, patah subang. Neujak bak toko méuh. Treun keu di u Langsa. Peue na kan? Lôn jak tuka tamah subang. Ya. Lôn jak tuka tamah subang. Padahai bak méuh hana istilah tuka tamah. Karena meunyoe tuka tamah teuntée na leubeh sidroe kan? Leubeh sidroe. Neupeubloe lé. Peue na kak? Lôn jak peubloe subang patah lôn. Padum? 1,5 juta. Aku kok murah kabloe han 2 juta. Ha, han jeuet tabloe lé, ka peuet patah ngon kuyén teutuoh tali nyoe. Padum nampak péng? 1,5 juta. Boh kabloe keudeh. Göt. Péng hana ijok ilée kan? Hana buku. Barô jingok lam kaca lom. Aci kacok subang nyoe. Nyang tu. Uyueb jeuet tu. Hai lam kaca ke badan nak luwak. Oh, nak tunyok kan? Nyoe, nyan. Padum man? Nyoe kak 2,5 juta. Oh, ku meuhai keudeh. Kamoe nyoe biet-biet neucok neubi péng 2,3 juta mantong. Abak langanan lôn ron. 2 juta jua hai. Boh tamah satu teuk. Meujeuet 2,1 juta. Kana péng bak jih meunoe padum? 1,5 juta, tinggai tamah 600 teuk. Ka beuna kan? Nyang phon bunoe beupeubloe, bék langsong kata-kata tuka tamah. Kutakot teujadi riba fadal. Karena riba keumpat macam, riba qarad, riba yad, riba fadal, riba nasiah. Ureuëng pajoh riba leubeh brat desya lom. Karena ureuëng pajoh riba lagée meuzina ngon ureuëng chik droe. Nyan ancaman riba. Lagée tanyoe ureuëng mé sira lam gampông, "He, peue nyang pawa?" "Sira." "Jeuet tuka ngon breueh?" "Jeuet." Droen teungoh seumampoh. Cok ju sira, tamong ju dalam. Cok breueh barô peuteubiet u luwa, han jeuet. Kiban cit teungku? Tamong jak cok breueh lé. Cok breueh berarti jok breueh, cok sira. Yadan biyadin. Jok wie jok uneun. Man teungku meunyoe tatamong sira lé han jeuet? Han jeuet, keucuali tatamong ureuëng baba sira u dalam nyoe. Man tatamong ureuëng baba sira kan pakéng lakoe tu. Makanya nyan le that eunteuk riba-riba, hati-hati. Ureuëng pajoh hareuem, ureuëng pajoh riba, nyan seubab mikat lidah teupintat eunteuk. Han teurucap lé, memang han teurucap. Hék teupintat meunoe. Teutap mikat, mikat. Lagée ureuëng hôi ureuëng bantu lam lumpo, kok hék tahôi mi peureumeun tan. Nah, Bangla, nuéh sampoe ka bunoe ka maté kok ma. Putra ka sidroe umpuk. Bunoe ka hôi, mun lung. Maka hôi dak kla noh. Tamu suna, su hai teubiet. Nyoe ma? Meunyoe raya hai teubiet kan teukeujot lakoe. Nyoe hai teubiet su, tameuhôi na su hai teubiet. Taneuk grak-grak lidah na, tapi meunyoe grak han lé ka mikat. Peue jeuet mikat? Seulama seuhat teuga that pajoh hareuem, maka watée geupintat mikat lidah. Nyang keujeuet nyang na-na pajoh hareuem ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet piôh. Teungku na kucue keuméng gob saboh meunjada. Kiban cara tobat? Cara neutobat, neucok yum kaméng nyang neupeubloe jameun, neuboh lam amplop, neucok bak Teungku Imum. Peugah Teungku Imum, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neucok péng nyoe, bék neukheun péng, nintak nyoe siat keu Teungku Haji. Teungku Haji tu, Teungku Haji. Putra nyoe, nintak aju. Mampu kupeugah. Neupeugah aju ata hamba Allah kirém. Teungku Imum phom berarti, nyan izin na sesuatu berarti, ya. Itu nyoe, meukeue jeuet nyoe sama-sama beuet phom dulu. Ah, geucok ju Teungku Imum pasoe lam kantong, lam beg. "Assalamualaikum, Pak Haji." "Salam." "Sehat, Mak?" "Alhamdulillah." Nyoe pat na kiriman. Soe jok? Hamba Allah. Putra, ilôn bidang kudu. Kon soe jok? Hamba Allah. Soe nan? Hamba Allah. Kan putra lé, udah blah roh. Kah dia blah roh, kublah ilôn. Tapi meunyoe sipupu adalah kiban wan. Ka keubloh ju lé. Peue jeuet bagi dua man. Ka keubloh ju lé ai. Pernah ai bloh péng 3 juta. Uma péng ko. Soe jok? Hamba Allah. Keu soe jok? Keu droeneuh. Am beutôi bah. Beutôi. Kadang seudeukah droeneuh. Apa salah seudeukah lôn meutoe ureueng péng seudeukah bak kah? Beutôi, beutôi. Beutôi. Bu, ci weuek ongkoh intat lé keunoe jot. Hai, jok-jok ongkoh nang ongkoh intat. Geuweuek 200 ongkoh intat. Nyan nyang jok bunoe, nyan ka tobat ureueng. Nyan ka tobat. Bèk jak keudroe, bèk enteuk ka tobat, su'ong kupiah putéh, keunong jari dak. "Assalamualaikum, Pak Haji." "Waalaikumsalam." "Kiban, Pak Haji, na gada-gada kaméng lé nyoe?" Kheun Pak Haji. "Hai, barokon na gada-gada." "Na, sebenarnya na gada dua boh, gada saboh. Hana kupeudara bili le gada, peudara." "Nyang cue kaméng droeneuh geulong, Pak Haji." "Oh, ka cue." "Berarti le gada kaméng lôn, le 16 boh." "Uma hana saboh tok, bèk ka piah ngon-ngon kam ramah. Bèk ka piah ngon-ngon na, 16 boh gada kaméng lôn. Teumasok kaméng-kaméng landok beuet boh lom. Kaméng gazi lom, kaméng bangkalan nam boh gada. Pati kah cok mandum." Pak Haji bucong kulila ada putôh-putôh cong dari yang patéh lé. Maka jeuet bèk tapeugah, ka jeuet Allah Maha Tahu mantong. Bèk meutamah klah teutubong ureueng teumata, meutamah lueng teupayan teuh lom. Makanya leubeh gèt tajok bak ureueng nyang muphom. Ha, jok bak abi, abi ka muphom. Jok bak lôn, hana kumoe keu lôn bayeue nyoe. Nyang keujeuet meunyoe tajok bak Teungku Imum langsung muphom. Lôn kon pupeng, peugah jeulaih. Idong teuh ajoh nyoe, tanyong nyoe, tanyong jih droe. Ha, ka jih bèk le that teumanyong. Lagèe ureueng le pajoh-pajoh bèk, yo, nyang pajoh ju, bèk keu nyoe pak kapot ini, dula macam. Ipeugah, ata Teungku Imum kupot. Na geuyan, ka geujak u glé pun na geuyan. Mang kacoh. Mang kapi keulong, uet lom. Mang kiban Teungku ka leupah pajoh, culok neujaroe balek. Culok balek babeh muntah bajèe bèe. Babeh. Geujeuet Saidina Abu Bakar watèe geudeungoe makanan ipuwoe bak pesta, geumuntah sampai teubiet darah-darah. Han geupajoh syubhat. Ha, geujeuet muntah balek ka ipeugah. Geujeuet bèk kuat that teumanyong. Yu. Lagèe ureueng lheueh saleuem seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Meusikie nyoe kan, gadoh kalon-kalon, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Plak deuh beukah ayah. Nyan ladôm keumbak droe, babah aki gob neumé kalon. "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Awai keu piléng pul, geutah panah bagi. Halah, hiron siron. Awak ikeue ka payah seumayang lom, gara-gara awak ilikot. Man Teungku meunyoe hana kupeugah, hana peugah droen tanggong desya. Meunyoe neupeugah, eh gob. Maka jeuet bèk that keumalon. Duek ayoe song, nyoe ka song, mata, mata neugleueng lé seumayang. Ya, nyang peureulèe peugah bèk lé pajoh hareuem. Insya Allah gampông tanyoe hana nyang mamèh cit cit tan. Pane cit minum meusinyal leubeh dan. Kok gèt awak droeneuh na itamong sinyal leubeh. Kok brat gèt. Aneuk miet seulamat daripada godaan-godaan. Hai Teungku, peue droeneuh sinyal hana, bak keudè kupi 24 jeuem idup. Eh, jih meunoe tanya nyan. Kiban aneuk that teuma ilèe ma HP, sabab le toko HP ngon toko breueh. Ma pina kiban peugah malom, ma meucarông-carông sagai. Eh, jih HP nyan kan ibarat jalan rayeuk, nyang ibarat jalan Medan-Banda Aceh, nyang dumpeue na lewat. Moto na lewat, tungku na lewat, leumo na lewat, asèe na sigoe bui lewat. Dumpeue na lewat jalan nyan. HP meunan cit. Beuet na lewat, ceuramah pih na lewat. Dak dakwah lôn na lewat nyan. Maksud neuketik Teungku Asnawi Arakundo Official. Itu bi julong. Neunonton ju keudroe na. Nyoe kon neuketik, itu bi cit. Neuketik. Nyang keuji peue nyang neuketik itu bi cit tanya. Kiban sama tagob. Lagèe nyan aplikasi TikTok, TikTok. Aplikasi ata gob, gob mita péng, pane na salah aplikasi gob. Tanyoe peubuet keunan. Tanyoe peubuet keunan. Teukeudi kareuet keunan, bèk tapeugah nyang kon-kon. Ci cok aplikasi TikTok, ci upload nyang gèt-gèt. Upload beuet, upload ceuramah, upload dakwah, upload cara masak, upload cara peugot phang balon, upload cara peutugong gulèe bliek. Ci upload. Nyoe na upload kok nyang kon-kon na upload. Jadi membawa dosa ke manfaat, kon salah aplikasi gob. Nyan aplikasi gob nyan gob. Oi, peugah-peugah tanyoe bèk rhot keunan meunan peureulèe peugah. Lagèe bank, bank nama bank. Nama bank haleue-hareuem bak transaksi. Lagèe kredit, nama perusahaan kredit haleue-hareuem bak transaksi. Nyang keujeuet meunyoe hana paih transaksi, watèe taklakson Honda, kentit, kredit. Kredit. Kredit itu bisu. Transaksi hana jeulaih. Ha. Gebeng nama, cit nyoe jeulaih transaksi. Hana masalah, walaupun tôb cicil. Ya, meunan. Lagèe meureudu, adèe Kak Nah. Adèe Kak Nah, nama adèe Kak Nah. Nyang penting taplôh-plôh bingkang. Pajoh-joh. Meunyoe gadoh tapike keunan, hai pajoh. Am tu gadoh taingat keunan, adèe Kak Nah, adèe Kak Lawai nombo. Hai tu, ada ma adèe Ayu Ting Ting hom. Jadi bèk tagadoh tapike keunan, tapike putra soe dalam. Meunan cit adék-adék kan? Nyoe nyang gadih-gadih ilèe, nyang gadih-gadih nyang ban kawén saboh-saboh aneuk kan? Neugunakan aplikasi TikTok nyang manfaat mantong. Neusayang bèk neuboh-boh kada Aceh, bèk neuhina-hina Aceh. Sayang Cut Nyak Dhien, sayang Cut Mutia, geubela maruah bansa, geubela agama, geubela Aceh, geucok rincong, geucok peudeueng, geumuprang ngon Beulanda, bak geubela agama, geubela bansa Aceh, geupuwoe maruah. Trok batèe rayeuk tanyoe inoe ka tapeudong maruah Aceh. Malah tapeuék bak TikTok, tapeugöt nyoe, tapeugöt jih. Sayang, sayang. Pakon geuklik roh Cut Nyak Dhien, geuklik roh Cut Mutia. Watèe geuingat pakon lagèe nyoe bansa lôn, pakon lagèe nyoe bansa lôn. Lôn peujuang jameun. Padahai Cut Nyak Dhien sampai kubu-kubu ka hana di Aceh, seumeudang nyoe kubu. Kubu-kubu ka hana di Aceh bak geubela maruah Aceh, bak geubela maruah Aceh, bak geubela agama, bak geubela bansa geuh. Trok rayeuk tanyoe inoe ka tahina Aceh. Rayeuk tanyoe inoe taboh maruah Aceh. Padahai bumoe Aceh bumoe aulia, bumoe ulama, bumoe Aceh. Péng nyan takheun putra meutamah. Na péng teungku ibayeue, padum takheun ibayeue péng nyan. Han sanggob neutheun keunong poh lam kubu singoh. Geutimplak lam kubu singoh hai tatheun, hai tatheun. Mantong na umu geubi lé Allah, mantong nyawöng dikandong badan, tubu ilallah taubatan nasuha. Taubat lakèe bak Allah. Kiban cara taubat teungku? Hapus aplikasi, hapus. Hapus. Taubat nyan. Nah, makanya peureulèe peugah bèk pajoh-pajoh hareuem meukeumat lidah. Satu, dua, nyang meukeumat lidah watèe geupintat. Ureueng durhaka mak ngon ayah. Nyan hamucap nyan. Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah udép seumasa deungon Nabi. Alqamah dudoe sakét brat. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh nadak, memang brat sakét. Ka teungoh pintat. Tapi nyawöng hai teubiet. Dudoe beudôh peurumoh Alqamah jak bak Nabi. Jak bak Nabi jak peugah, "Ya Rasulullah, suami lôn brat sakét. Nyawöng hai teubiet." Dudoe geujaweueb. Geujaweueb lé Nabi, "Pat di rumoh ya Rasulullah?" Nabi neupeurintah sahabat, "Tulông jak bak rumoh Alqamah, sikalon siapa sakét." Troh geukalon, ban geukalon bak rumoh Alqamah hai teubiet. Meumpéh-péh balek-balek nyawöng hai teubiet. Dudoe neugisa. Neugisa sahabat, "Ya, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, Alqamah brat sakét." "Kiban sakét?" "Hai teubiet nyawöng ya Rasulullah, brat that-that." Jadi, dudoe kheun Nabi, "Ci tanyong na mak?" Tanyong teuk, "Na mak?" "Na." "Na trok keunoe?" "Hana." "Na geujak mak keunoe?" "Hana." "Mak mantong?" "Mantong." "Tulông jak kalon mak," kheun Nabi. Jak sahabat jak bak mak Alqamah. "Assalamualaikum, Mi." "Waalaikumsalam." Amanah Rasulullah droen geuyue jak keudéh u rumoh nyan. Ban geudeungoe nan Nabi, mak Alqamah geujak aju. Geujak aju. Troh bak Nabi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, droen yue jak lôn?" "Nyoe." "Pakon Rasulullah jak lôn?" "Lôn keumeung tanyong bak droen Ummi, na nan aneuk nyang nan Alqamah?" "Na, ya Rasulullah." "Nah, lôn mohon bak droen ya Rasulullah, lôn mohon. Bèk neuseubut-seubut nan Alqamah dikeue lôn, bèk, bèk. Lôn mohon, bèk neuseubut, weueh that lôn, bèk, bèk, weueh that lôn." Geuklik ju, meuleng-leng di mata geuh. "Ummi, Alqamah aneuk droe?" "Ya Rasulullah, lôn mohon bèk neuseubut nan Alqamah, bèk. Weueh that-that, weueh, bèk." Geuklik meubrok-brok di mata. "Pakon, Ummi, pakon?" "Ya Rasulullah, lôn kandong, lôn peulahé dih, lôn bi nafakah dih, lôn peusôk bajèe lôn seumanoe dih, lôn peukawen ngon sidroe ureueng inong. Uroe gèt buleuen gèt hai teupuwoe bak lôn, ya Rasulullah. Sibok ngon inong, sabab inong jitari, ya Rasulullah. Inong jitari lôn hana iboh yum lé, ya Rasulullah, weueh lôn that-that. Aneuk gob uroe gèt buleuen gob diwoe bak ma dih. Ikunjong ma dih. Ipuwoe peue nyang na mudah keu ma. Tapi aneuk lôn, ya Rasulullah, ituwoe keu lôn, bèk neuseubut nan jih bak lôn, bèk lé. Ulôn that-that. Igob ipuwoe sie uroe meugang itiji imè u rumoh mah. Tapi aneuk lôn tuwoe keu lôn, lé-lé ngon peurumoh, lé-lé ngon aneuk. Bèk neuseubut nan Alqamah. Lôn mohon bak droeneuh, ya Rasulullah, bèk. Ummi, Alqamah brat sakét, nyawöng hai teubiet. Ummi peumeu'ah. Han. Han lôn peumeu'ah. Weueh that-that. Han. Geukheun Nabi, "Ummi, meunyoe Ummi han peumeu'ah hana, ka kreueh meunoe mantong. Ya sahabat, tulông peusaho kayèe." Geutanyong, "Keupeue kayèe, ya Rasulullah?" Tatot i donya aju keudeh. Nabi padahai kan geutot, cuma geuneuk kalon kiban keuadaan mak. "Ya Rasulullah, bèk neutot aneuk lôn, bèk. Bèk neutot aneuk lôn, ya Rasulullah, lôn peumeu'ah keusalahan jih. Iteubiet su lôn peumeu'ah meukrok su rukung." Rupanya meutheun nyawöng ipat bak durhaka ngon mak. Nyang keujeuet beumalem teuh beucarông, beukaya teuh. Meunyoe durhaka ngon mak preh dong beukong. Peuurôk ie mata mak meukeue meulikot nyan durhaka. Meulikot urôk ie mata ma, meulikot. Tanyoe rumoh droe teuh taduek, tanyoe rumoh droe, tapi mak geuklik rumoh droe kareuna tanyoe. Nyan durhaka. Geusampôh ie mata ngon ija i rumoh droe geuh. Itanyong lé adék inong, "Pakon mak neuklik?" "Ingat ku abang kah. Ilakèe tot rumoh lôn sabab hana hareuta kubagi sama awak kah. Tapi hana peue aneuk. Weueh ku that-that keu jih, weueh." Nyang preh, neu-eu singoh. Péng po udép rayang rayo na. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe udép seunang, jaga ma, jaga ayah, jaga gurèe. Insya Allah seunang udép. Ngon ma hana peumayang-mayang. Sikureueng buleuen teuh geukandong, bersimbah darah geupeulahé, nyawöng tarohan. Taduek lam kandongan ma tapajoh darah kuto ma tapajoh. Malah tapajoh kon ngon lidah, tapajoh deungon taloe pusat. Kareuna babah lam kandongan geutôb lé Allah, hana geupeuhah babah lam kandongan. Kareuna lidah nyoe, babah nyoe bèk kuto ngon darah najis, maka geupeulihara lidah, geupeulihara babah. Kareuna lidah ngon babah nyang mengucap, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Kareuna lidah nyan nyang ucap zikir han geupeukuto ngon darah kuto lé Allah. Geutôb babah lam kandongan, tapajoh makanan ngon taloe pusat. Watèe lahé, geupeuhah babah, kareuna meurumpok makanan haleue. Toh makanan haleue, ie susu mak. Malah watèe lahé, Allah hana geupeutimoh gigoe. Pakon? Kareuna hana butuh makanan nyang payah mamoh. Kareuna langsong makanan cuma makanan tapiep-piep sagai, maka hana peureulèe gigoe. Allah peutimoh gigoe, ka 2 thon watèe barô geupeutimoh gigoe. Nyan ban Maha Suci Allah, Maha Leumbut. Aliang geupeuhah babah geukoh taloe pusat. Dubna jasa mak geukoh taloe pusat. Aci meunyoe hana geukoh taloe pusat, sampoe nyoe hak ka jeuet keu taloe kieng. Coba bayangkan. Dubna sayang neuh keu ma uroe nyoe, dubna sayang. Malah taduek lam rumoh meuambal, meukeramik, meumarmal, spring bed, pasang AC. Ma geuéh di ateueh tika nyang mantong meunyeuh-nyeuh lagèe ôk ureueng pungo tika ma éh. Peue aneuk lagèe nyan. Malah nyoe lakèe meu'ah peurumoh-peurumoh beurayeuk na peumeu'ah. Kon kamoe hina ron bukan. Nyang cukup sedih menyedihkan kamoe lakoe. Bak jaroe peurumoh euncin meublét-blét simanyam, dua manyam, lhèe manyam. Taloe jaroe trok limong manyam, taloe takue meuh-meuh putéh gantung bak taloe takue peurumoh. Subang peurumoh meublét-blét, bajèe bermacam model, silop macam model, tah macam model. Tapi bak taloe jaroe ureueng inong dua manyam, limong manyam, 10 manyam meublét-blét, panen sawét, panen getah, panen cok gaji, segala macam bloe meuh keu peurumoh. Sayang bak taloe jaroe ma, bak jaroe ma mantong karet ikat saka. Sikrek mirah, sikrek ijo. Jaroe ma ka meuseupet ngon karet, nyang pih karet geuplôh bak saka geupasoe lam jaroe. Inoe hat uroe ma mantong karet ikat saka, bak peurumoh meublét-blét meuh, ho ka tamé pikeran suami-suami. Padahai mak hana geulakée meuh nyan, cuma weueh geusagai uroe raya. Watée peurumoh tanyoe diwiet boh reuteuk dikeue ma, meublét-blét euncin peurumoh, ma geukalon. Sikureueng buleuen kukandong, kupeulahé, kurah kotoran dih. Trok até meuh keudeh mandum meupeusok, bak lôn hai peusok meusimanyam. Weueh até ma. Pati meunyoe meunan peugah teungku, kuwoe nyoe kusok mandum peurumoh. Kon meunan cara, kon meunan cara. Peugah, peugah nyang gét-gét. Dek, Nyoe pat méuh gata. Man sineuk teuk lôn peusok keuma. Karek mak, jaga tutoe bacut. Tutoe jaga bacut. Kah katuri lôn watée ka gantong kumeunoe. Katari kumeunoe barô galak keu lôn. Watée lôn meuék dong jameun na kakak love you keu lôn. Watée lôn meuék dong jameun, iteubiet idong meunyoh-nyoh keunoe ma lôn geucok ikeue gob na, oh na. Geureutek, geusampôh jaroe bak ôn keumiki bak deumi keu lôn. Ikah uroe nyoe katuri lôn ka ganteng, kuleng nyoe katuri ka ganteng. Kana kuék Honda, kuék moto maka galak keu. Meunyoe uroe kujak ngon becak maka teupeu kalon mihan. Maka kubloe méuh keuma uroe nyoe bék kah jak tham-tham. Nyan meunyoe peurumoh berarti meunyoe akhlak lagée nyan, nyan ciri-ciri neuraka. Tapi na peurumoh lagak, "Abang, abang bloe méuh keu lôn macam-macam model. Neueu méuh padum ka. Na, mak na teuh neupeusok méuh?" "Hana." "Cok méuh peusok mak. Meunyoe hana cok nyoe peubloe keudeh mandum." Bak jak peue-peue até ma abang meutuwah. Droen harab syeuruga di donya. Syeuruga donya cuma nyoe-nyoe sagai keunikmatan. Tak seubandeng uroe akhirat abang. Meunan saruji peurumoh. Nyoe watée lakoe neuk jok keumai dai lulu mak peurumoh lé. Meusineuk jok siem 2 kilo. "Eh kalon, eh kalon, eh kalon." Nyan keu lôn, rok meunyoe kalon, eh kumpake di rumoh. Boh peue peurumoh lagée nyan. Maka mudah-mudahan peurumoh nyoe mandum ureuëng jroh-jroh. Amin. Hana kamoe tham-tham teungku man droe lakoe beu seudeukah. Iji kon ladum ureuëng. Soe nyang seudeukah nyang paleng le pahala keu ureuëng sidroe, paleng le pahala. Malah kan keu ureuëng sidroe lom uku, ya Allah, tabantu ureuëng cit, seunang bahagia ureuëng cit. Bék gadôh teumanyong, ék na borien, ék na martabak, ék gadôh nyang ék. Watée tanyoe jameun, na tanyong watée taklik. Macok peuduek layon Facebook. Na peunah embu, na peunah laén. Hana. Taklik mak tahu, deuk. Taklik. Teupeue mak, cok aneuk pasoe lam jilbab, geuteupeue, grah. Uroe nyoe mak ka geuduek lam keuleumbu. Oh, keuh, boh bu aneuk. Halah, droe sagoe keuneuk jak kana bu, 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 bu sidroe. Nyan aneuk. Nyan aneuk. Makanya meunyoe mantong ma di rumoh, nyan syeuruga titipan Allah. Syeuruga titipan Allah di rumoh, mantong na ma, mantong ayah, bék boh-boh kada. Nyang keujeuet dilée jameun, peureunah sidroe ureuëng, dua bak abang ngon adék. Abang sampai hana kawen-kawen bak peulara mak. Hana kawen bak peulara mak. Adék meukawen. Abang ka tuha, umu ka 60, bak peulara mak, ôk-ôk ka putéh. Mak kobra ka peuyuet, ma ka seupôh. Iji ka tuha, bak peulara mak. Adék meukawen, umu 35. Meukawen na aneuk ipeugöt rumoh. Saboh uroe iwoe ju rumoh. Iwoe adék. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bang mak ho?" "Koma." "Keupeue?" "Mak puwoe bak lôn. Lôn rumoh ka lheueh, peurumoh ka na, mak tinggai sajan lôn. Bah geuéh rumoh lôn, rumoh barô lôn. Bék ma, bék cok mak. Lôn ma kucit kon droen man mantong. Ma lôn, ma droen cit. Idroen bang dari ubit lôn neupeulara mak. Sigoe neugeusuek mak, sigoe neuseumanoe mak, sigoe neusuleueng bu keu mak, sigoe neubot bu keu mak. Allah geubuka pintoe syeuruga keu droeneuh, Allah geuridha keu droeneuh. Tapi lôn ma kucit bang. Ma puwoe bak lôn. Lôn hana kutem lagée nyoe. Masa droen peulara ma tapi-tapi lôn hana peulara. Ilôn hawa ku syeuruga bang, kon droen mantong bang." Meupaké dua, abang hai bi adék peulara cok. Bang paké-paké sampai jak bak kanto peungadilan. Trok bak kanto peungadilan, "Assalamualaikum, Hakim." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Abang, Hakim." "Peue bang?" "Adék, Hakim." "Peue adék?" "Peue bab?" "Meunoe, Hakim. Abang geupeulara mak ka tuha gobnyan hari. Lôn uroe nyoe kucok mak puwoe bak lôn, lôn ka na peurumoh, ka na rumoh, lôn nak peulara mak." "Keu, man, ya, bang. Abang hai bi. Nyang kuat nyang huköm mak droen, keu banjaran neuthok balée. Nyang biasa trok keunoe bah harta, awak ka bah mak meutuoh tanyoe." Han teungku lôn lagée tupat bak hakim masalah peulara mak. Nyang na trok keunoe masalah harta warisan. Uji ika bah mak. Oh, hakim, neuthok balée siat. Hana uroe thok ilôn nyoe bab. Dudoe kheun hakim, "Mak pat?" "Di rumoh, hanjeuet geujak, mak ka tuha." "Mé mak keunoe." "Hanjeuet geujak lé, cara mita mé geujak keunoe." Nyan tapeutôh huköm. Ya cok mak, man dilée ka hana honda, hana manoe, hana moto, ipasoe mak ilée jakrong. Igulam tu dua-dua. Trok bak kanto hakim. Ipeuduek ipeuéh mak, mak ka kabor. Hana seupôt jeuet meu'èn lé. Hakim geutanyong, "Umi, na lôn. Nyoe Umi bak kantô kamoe, bak kantô hakim, masalah aneuk nyoe teuntang masalah perdebatan, masalah peulihara droeneuh. Jadi, yue trok palée, kareuna adik lakée bak jih, di abang han ibi. Kareuna awak nyoe meupaké daripada anteuk nyoe kamoe trok palée. Kamoe tanyong bak Umi, nyoe abang nyoe soe, Mi?" "Aini, aini, mata lôn, mata lôn." "Nyoe adék?" "Aini, mata lôn, mata lôn." Nyan eu ma keu aneuk, han geupeupisah, han geupeubeda. "Aini, mata lôn, aini, mata lôn." Dia kiban sama. "Umi, tinggai bak abang atau tinggai bak adék?" "Aini, mata lôn, aini, mata lôn. Mandua aneuk lôn." Han geukheun. "Nyoe Umi, awak nyoe peureulée peulihara droeneuh, peue piléh bak abang, piléh bak adék?" "Aini, mata lôn, aini, mata lôn." Han geupiléh. Kheun hakim, "Meunyoe meunan meunoe Umi. Umi jinoe tinggai bak adék, kareuna adék umu mantong 35, mantong na teunaga, dan ék ibeuet Umi bak mon, ék diuet Umi, dan ék seumanoe dan ibi makanan. Maka abang uroe nyoe adék seurah, abang seurah bak adék, abang woe ju mantong bah peulihara lé adék." Icok palée, kham icok palée, berarti jok keu adék. Diklik abang meulibak kantô sampoe rumoh, weueh that-that gadôh mak i rumoh. Nyan eu gob, imeupaké masalah hireuen mak. Dia meupaké hareuta mak. Nyang duek gob tanyoe keu nyan. Watée ka maté mak, meupaké bak hareuta. Oh, watée na mak, hana soe tem hireuen. Ban meuninggai mak, cit ka woe mandum. Nyoe watée mak, watée sakét, meusidroe tan soe cok jak puwoe rumoh. Nyang peugah lom, "Bék kapuwoe, ka lheueh nyoe yue. Moh kah mangat geuéh jeuet geuseuk-seuk. Nyoe moh lôn ho keuneuk seuk. Keramik mandum." Ya. Hana watée geutong éh, hana hôi lé. Nyan ban, nyan ban. Makanya, bék jeuet lagée nyan, bék jeuet keu aneuk durhaka. Sayang keu mak, sayang keu ayah. Teungku, tem peugah meunan sang weueh ku. Takot nyoe maté lôn han meucab lidah bagi, sang na durhaka ngon mak ku jameun. Tapi mak ngon ayah ka meuninggai ku, na kulakée tumbok mak sigoe hana geudong dah. Nyoe sang kayo, Teungku, kiban cara tobat mak ngon ayah hana lé, Teungku. Ilôn mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai, Teungku. Tapi na durhaka ngon nyang kiban cara tobat, Teungku. Meunyoe cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, mantong lhée boh cara teuk. Mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai, tapi na durhaka jameun. Cara tobat lhée macam. Pertama, seudeukah niet keu gobnyan. Asai neuseudeukah neuniet keu gobnyan. Lagée bunoe keunan geumé-mé karton kan, neucok ju péng, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn." Sabe-sabe, sabe-sabe, neuniet, neuniet, neuniet sabe. Nyan pahala. Hai Teungku, beureukat. Na kutiek-tiek jameun trok 2 juta, hana kuniet. Meuseu kuniet inoe, jeuet. Kiban neuniet inoe péng keu lôn neujok. Man kon taniet dudoe ju. Nyang geukheun niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Niet beumeusigoe ngon buet, berarti mita péng laén barô niet. Mita péng laén barô niet. Bék péng kana, "Ya Allah, ya Allah, ka nyang péng jameun nyang kuseudeukah nyan keu mak lôn." Jih ata nyang ka beurlalu. Tiep laén, tiep laén. Seudeukah niet keu Iron mak kana teungoh-teungoh kuah cok uroe. Boh beuleubeh ju. Teubeuna jih neupeuleubeh kuah na hék. Tinggai neucurong ié ju samoh tima lam mon neubleh lam langong. Aleuh neubleh neuboh sira cut ka beudah. Neucok kuah. Hek cupa, empat kuah bah. Alhamdulillah. Geucok kuah geubi keu aneuk, neuniet keu mak, dum pahala. Nyang meunan jih. Keu jih tanyoe teuh udeb teutangga beugok-gok, dan pike-pike, dan meujok-jok. Pulom taduek binéh deumé nyoe rumoh ureueng kaya. Kok brat teunang teuh binéh rumoh kaya taduek. Pageue kapré ilée. Ha ureueng kaya ubé raya buet rumoh geupeugah pageue lhèe mètè manyang. Kapré pageue. Tinggai tameurumpok Pak Wan, neubi kuboh gaseue aju bah. Tapeudak ka jeuet keu tampông. Kok aman taduek binéh rumoh ureueng kaya. Ureueng kaya geubloe boh drien. Adak hana itamong aneuk, bèe itamong lam rumoh nyoe. Nyang tapaké keupeue? Geubloe moto, kan teuma ék moto ureueng kaya. Nyoe tengok kon teuh ureueng kaya bloe moto, kiban na göt moto. Norak. Hana göt moto, hana göt. Pula warna itam mati lampu dah tuho tan. Hana göt ulèe gèt ulèe bui. Nyan latih ureueng kaya sakét, meutingét sakét. Lhèe uroe meusakét di lakoe. Nak tok-tok pintoe nak mé rumoh sakét, han tajok tok lé sabab ulèe bui. Alah droe na wan. Aci wan na lagak moto kok brat, lagak kok brat, kok tari moto nyan hiro na ju moto nyan. Peulom warna nyan kok göt warna droeneuh. Tari göt moto nyan. Watèe neubuka pintoe, ipok meunoe lam idông lôn bèe barô. Seunang ureueng kaya. Nyang geukheun nyoe barô, manoe-manoe jôk nyan tak pajoh eungkot keudéh Kuala Langsa, ka breng eungkot lé phôn. Nyan pangkai peugah lagak. Toh peudeh jih tanyoe kan meunyoe tameungon ngon ureueng aman, até teubeugleh mantong dum ho teumé jak. Nyoe brok até teugah abéh gah-gah isom hai peuleumah. Meukeujot meunyoe ureueng brok até udép capek. Ureueng brok até udép capek. Maksud capek, aci lheueh neumagun abéh gah. Buram abéh gah, bu teudebu, kuah teudebu, tijik teugah. Jadi cit le, cit le that ngon ureueng beungèh keunoe nyoe, tajak bak keudè jih kana ureueng beungèh. That gila kuah jih nan lom. Tanak, padahai bak keudè nyan na gah, han jeuet tajak na ureueng beungèh keunoe nyoe. Ka geutijik gah kajak keudè jih, idéh na lom, ka lom peunyakét dum. Entah sidroe peunyakét. Sampai meuteumé gah, keudè u Langsa. Sabab idéh hana ureueng beungèh. Lam gampông mandum keudè beungèh ngon nyang capek. Aci meunyoe ureueng gleh até. Meuseu droe inong neujak keudè nak bloe jilbab, neuwék-wék bak toko, deuh teuh jilbab siôn paih göt. Padum siôn nyoe? 150. Aku meuhai aku. Hana kureueng lé. 120 jeuet. Péng lam dompet 50. 50 jeuet bèk hai kak hai, 50 lakèe jilbab gob. Göt jilbab nyoe. Lam até nyoe kuwoe lé eunteuk ka na péng wisa lom. Neuwoe ju. Lôn mak-mak bagoe sidroe neuwoe ju. Jadi kak hana sép péng, hana peue bah singoh-ngoh lôn wisa lom. Insya Allah geuwoe ju. Leupah geuwoe nyan meutrok ureueng gampông nyan lom. Magöt jilbab. Padum siôn nyoe? 150. Hana kureueng, 150. 100 keudè hai. Boh jeuet keudè. Geubloe deungon. Geubloe nyang lheueh geubloe, trok rumoh lheueh manoe-manoe geusok. Lewat paih keue kak bunoe. Roh geutanyong, na göt bak lôn. Hana göt. Peujeuet keu hana göt, abak tagalak nyan. Hana göt, norak. Warna pih hana jeulaih. Takabloe Langsa kan? Bak jalan tamong Kuala kan? Ilôn ka lôn kulom, hana göt ka hana kubloe. Mereka latih cah kuai bloe keuji. Aci meunyoe ureueng gleh até, na göt lôn, kobra göt. Takabloe Langsa. Bian dupeue, ka lôn kujak lôn meunurot kan tiep piang kobra hawa. Di ureueng nyang meutamah nyan, biet hawa, kubrak hawa, kubrak galak, kupéng 50 ngon sép péng. Meu teuka ka hawa ku. Di ureueng nyan boh jeuet cit, beunsok keudroe keudè. Bayeue keu lôn, nyan tamah 10 ribèe. Ni ureueng gleh até, ka jilbab woe keudroe nyan, mutang lom. Katanya ureueng kuto até nyan na, leupah norak. Nyan, tiep-tiep uroe soi keu tanyoe jak lom. Makin deuh jilbab nyan, tit. Sakitku di sini sakit. Makanya tanyoe gasien-gasien beugleh até aman. Ya, Mak? Alhamdulillah. Boh kai lé. Cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, nyang pertama malah sedekah dapat mengalahkan 70 setan. Aleuh dapat pahala keu mak, dapat mengalahkan 70 setan. Saboh uroe Habib Ali geuseumeubeuet. Watèe geuseumeubeuet geuceurita, siapa yang bersedekah dapat mengalahkan 70 setan. Paih teungoh geubaca hadis, na ureueng agam deungoe beuet. Rindu that keu seudeukah, dapat mengalahkan 70 setan. Geuwoe ju rumoh, geucok ju peue-peue nyang na breueh saka, peue-peue nyang jeuet seudeukah bajèe-bajèe. Geupeuteubiet ju ikeue peurumoh. Nyan peue nyang lam mukoh? Saka. Ho na bah? Hai, seudeukah ju keu yatim, fakir miskin, kaum duafa, ureueng hana mampu. Nyang breueh-breueh, nyang saka-saka, peue ho neujak jok nyan? Sira-sira, bajèe-bajèe nyang ho nyan, peuduek. Mè keunoe, mè keudeh. Nyang saka-saka kan neujak jok gob, peue tacok ié singoh beungoh? Siat peue ijép? Kan cok breueh-breueh jok gob, peue tagom bu? Angkong-kong bu. Nyan pi u tanyoe pi lôn takue lakèe bak gob. Peuduek nyan. Keunong deuek lakoe tinggi-tinggi pih peuduek padum. Geubeudôh lakoe, geupeuduek mandum-mandum geujak u meuseujid lom. Rupanya gurèe gohlom geuwoe. Gak tanyong lom, "Ya Syekh, wahai guruku, bunoe neubaca hadis satu sedekah dapat mengalahkan 70 setan, nyo?" "Iya, saboh sedekah dapat mengalahkan 70 setan. Ilôn saboh setan di rumoh hai kukalahkan." Rupanya peurumoh nyang tam-tam seudeukah nyan cit. Maka droeneuh mak-mak bèk neutam seudeukah. Hana kutam teungku, jidroe beu droe seudeukah. Droeneuh ureueng inong pih beujeumot seudeukah. Sabab droeneuh péng pas-pasan tamong. Nyoe na ijok lakoe ka keuna péng. Watèe ijok lakoe, "Hai ho teuh, pat lôn." "Pat na péng, na lagot karet nyoe 2 juta. Pat gata mantong." "Alhamdulillah." Neucok péng keunoe dayah ayue. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Abi, peue na neupeugah inoe balèe?" "Na, peugah kulah bacut, keramik hana rayeuk, aneuk miet ibeudôh ié jiko watèe." "Padum keramik saboh kotak?" "Na 80, na 85, daerah nyan lah." "Nampak bak lôn na 10 boh kotak." "Alhamdulillah." Neuniet ju, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn, wakaf seudeukah." Oh ju. Singoh dia lakoe, "Péng barô seudeukah." "Mandum, mandum." "Keupeue kajok mandum? Kan abang jok keu lôn. Berarti hak lôn seudeukah." Nyoe kon nyan droeneuh. Balek jok péng lakoe, bulat keudéh keudéh. Ngon aneuk jak. Bloe bros, gorden, ambal, pot bungong. Kok jai bloe? Glah mama papa. Puwoe suson lam rumoh. Bèk ilèe, hana teuingat neuh abéh neubloe-bloe mandum awai meuninggai droeneuh paki. Meuseu ka meuninggai droeneuh tinggai di lakoe, iseumanoe ipeugah fai, seumayang itanom. Abéh nujoh lakoe ho jak. Ho jak. Mam nyoe lakoe ka meukawen laén di keu ambal droeneuh bloe soe duek. Rumoh barô. Gorden droeneuh bloe soe salok, beungoh-beungoh, rumoh barô. Glah mama papa soe jieb ié, rumoh barô. Nyang kok sakét kan beungoh icawok ié teh ngon lakoe, ipupok glah ting uru. Iroe lam kubu tum lé keunong po. Salah droe na seudeukah. Geujok ureueng inong beucarông, asai jok péng lakoe seudeukah, seudeukah, seudeukah. Bah bina keudéh, bah gorden geubloe keudroe, peugah sagai, "Bang, gorden ka meunyoh-nyoh gantoe. Nyoe hana gantoe laén, andok abang manoe keunong kulhat." Jak jamé nyang yue andok droe. Jak krong droe kulhat keunong mandum teuh. Nyang keujeuet kamoe lakoe kok aman, ka abéh bloe peurumoh, maka hana bloe sapeue kamoe, cok péng bloe rukok kamoe. Nyang keujeuet kamoe reugah na piep lé rukok ôn Samsul. Gorden ka ibloe peurumoh, man peurumoh theun droe, tupah seumula, tupah sigeutah bloe, kamoe aman. Hana mampu apa babé-babé péng. Nyang keu lakoe beda beurah, guang teumé bloe. Payah beurah. Seubeutôi jih droeneuh ureueng inong cit hana capek. Meurah bajèe kon tugaih droeneuh, rah bajèe peuduek bu peuet ié plah kayèe kon tugaih ureueng inong, tugaih kamoe. Berarti kamoe teungku ka 20 thôn keunong peungeut. Kon keunong peungeut, beu-o na beuet. Oh, meunyoe meunan peugah teungku, alhamdulillah, insya Allah, berarti nyoe woe ceuramah teuk. Ka keuh lôn seurah terima balek ju keudéh mandum. Kutakheun teuk teungoh malam geupeusoe blender, yong ma dispenser geupeuduek bak teungoh rumoh. Woe lakoe, nyoe peue keuneuk jak kan? Na jak saho lôn. Mampu ka peusaho deungon rumoh. Seuhubongan lagèe teungku peugah, rupanya geumusok rah bajèe peuduek bu peuet ié plah kayèe blender nyoe mandum pih asam kon tugaih lôn. Ka 20 thôn keunong peungeut, rupanya seungab that, sôk-sôk ata ka lheueh meugusok. Bit keu jaroe nyoe hana pré peudeh ngon pré halat. Maka malam nyoe alhamdulillah lôn seurah terima dengan lapang dada cok mandum. Singoh seumeurah keudroe, peuduek bu keudroe. Na éh keudroe singoh. Keu lakoe, alhamdulillah. Na pun alhamdulillah neu singoh. Jira neuh ham brok ukèe ngon sabon. Lakoe pih na jak beuet. Ijak ju dapu, icok ju breueh saboh reugam. Seuhubongan lagèe teungku peugah cit, nafakah peurumoh siuroe seumalam saboh reugam. Kheun peurumoh, "Oh, han sép saboh reugam tapajoh bu." Justru han sép keuh, maka ikah kapajoh breueh lôn ka tamah-tamah lampang. Peue lom ka tagong gulèe pliek, cukôp le-le ka tamah bu lôn. Ilôn hana kupeugah sapeue, sabab bajèe lôn ka rhah droe keuh, dumpeue-dumpeue droe keuh peubuet, maka hana kutuntut. Seubeutôi jih meunyoe neutuntut talô droeneuh. Bèk tuntut, bèk tuntut. Bah meunan, tameujeuet-jeuet ju keudéh trép-trép maté keudroe teumandum. Bèk tuntut, meunyoe tuntut talô droeneuh. Bèk tuntut. Meujeuet-jeuet nyan bekerja sama walaupun tak sama kerja. Tapi seulagak-lagak lakoe meunyoe peurumoh seumeurah ibantu nyan lagak. Watèe droe geuruh-geuruh bak mai tulak pintoe. Nyang teuh ka lheueh meusyarat dek. Nyoe na. Ka lheueh nyoe gohlom, icok ie syarat jak deh. Deh bak nyan lagak lakoe. Itu peue buet droe bantu. Mandum beu-o. Paih teungoh tadeh meulewat deungoe. Hek! Peue nyan? Ada apa ya? Pucik wen. Baik kheun pucik wen. Nyan berarti kira aju nyang lewat bak jalan hana beuet. Aci meunyoe lewat abi, teungku, gurée lewat, heh seunyum. Muphom nyan nyang beutôi lakoe, ibantu ata peurumoh. Nyang hék lewat ureuëng hana beuet glak teuh. Nyang keujeuet meunyoe mandum na beuet ku aman, lagée pajoh bu moh gob, jeuet tamah. Jeuet tamah. Sabab peuseunang até po rumoh. Nyang keujeuet meunyoe na tatamah leupah tawoe tanyoe kan ureuëng magun, "Aku ya Allah kok brat seunang até lôn teungku na, hai tamah biôk sapeue. Mangat masakan lôn, peuseunang até ureuëng mukmin pahala dum." Maka jeuet cok biôk sapeue. Jadi meunyoe tacok iku ureuëng beuet muphom, oh peuseunang até po rumoh. Nyang hék di iku ureuëng hana beuet. Ban tatamah bu ikheun ju sang hana leubeh beungoh sang. Model kata-kata pajoh bu sang. Ka malée deungon jih pada kheun hana kupeupah bu bék ro. Ka malée deungon jih. Ngeujok kohe dari bu duduek meunyoe ureuëng hana beuet. Lagée uduk, uduk kan geuyue rah beuleubeh-leubeh na, saja lom uduk. Beuleubeh rah nyoe. Soe nyang tem rah leubeh, uroe kiamat muka meublek-blek di padang mahsyar. Keujeuet meunyoe tauduk iku ureuëng beuet tarah leubeh na sapeue, saja lom uduk. Peuteupeue peureulée beumlek-mlek muka. Iku ureuëng hana beuet teungoh nyoe. Ikheun ju, meunyoe manoe bék bak kulah. Manoe bék bak kulah, manoe i rumoh dia bak kulah, manoe kuculok lam kulah dan. Kok hék tu ureuëng hana beuet. Agée linto, sigohlom kawén keuneuk peunoh doa, Teungku Imum, Allahumma jannibni minasyaitonir rajim, hafai doa supaya bék tamong iblih lam kama. Ladôm linto, ka tuwoe barô, ka tuwoe doa. Adakala hanjeuet ilée. Nyan meunyoe keubiet-keubiet hanjeuet kan, meunyoe keubiet-keubiet hanjeuet, neutamong lam kama neubaca surah Ikhlas. Tôp pintoe-pintoe, dong ju binéh pintoe, dara barô cikai éh depan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Meunyoe peurumoh na beuet, muphom lakoe lôn baca ayat ilée nyang ada iblih. Nyang peurumoh hana beuet nyang hék, boh keunoe ju bak Samadiyah pintoe nyan. Kok glak tu ureuëng hana beuet. Maka mudah-mudahan tu mak ureuëng beuet mandum. Amin. Na beuet lé. Nyoe balée nyoe halot ureuëng rumoh mandum ah. Ya beuet, sayang dan boh kai lé mak. Jadi sedekah, perbanyak sedekah, banyak pahala. Yang pertama cara tobat keu mak kayah na lé, sedekah niet keu mak. Yang kedua, doa keu mak kayah. Doa yang singkat, Allahummaghfir laha warhamha keu mak. Allahummaghfir lahu warhamhu keu ayah. Ka jeuet nan. Asai neupeuet jaroe, Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ka jeuet. Teungku lôn biasa Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira jeuet. Jeuet cit. Kutakot nyan babak sot muwot-wot. Rabbighfirli wali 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 wa. Hana beutôi-beutôi. Oh, baca Rabbighfirli boleh. Yang penting doa keu mak. Padum ka na? Dua. Tiga, cara tobat keu mak kayah ka na lé. Meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak. Meugét-gét. Bèk pake-pake, bèk putôh-putôh keuluwarga. Meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak lé ayah. Nyan, maka na lé kan? Jadi nyang peureulèe peugah, ureuëng meukeumat lidah watèe geupintat, peurtama pajoh hareuem, keudua durhaka mak ngon ayah. Nyang keulhèe ureuëng peubuet desya rayeuk hana tobat-tobat. Nyan han meucab. Toh desya rayeuk hana jak beuet, nyan desya rayeuk. Toh desya rayeuk hana seumayang, desya rayeuk. Toh desya rayeuk hana puasa, desya rayeuk. Toh desya rayeuk hana tôb aurat, desya rayeuk. Toh desya rayeuk meuzina, jieb arak, desya rayeuk. Hana tobat-tobat. Nyan han meucab lidah, naudzubillah. Mudah-mudahan tanyoe mandum beuteurucab. Beumeurumpok husnul khatimah. Boh ka lheueh mak, nyan beuet. Beuet ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Yang sebenar-benar diri Allah, diri terperi Nabi Muhammad, diri terdiri Nabi Adam. Awai na nabi baru na tanyoe. Na tanyoe karena na nabi, andai hana nabi hana tanyoe. Karena na nabi na tanyoe, andai hana nabi hana tanyoe. Na dan diri tanyoe karena bak Nabi Adam. Maka kalon cara makrifah. Cara baru tembus bak makrifah beuna dua. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Ulang lom. Baru mengenal Allah beuna dua cara. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Tacok teuk saboh-saboh. Mula-mula Allah jadikan nyang geupeunan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan nyang mula-mula. Karena Saidina Umar geutanyong lé Nabi bak Saidina Umar, "Ya Umar," "Na lôn ya Rasulullah." "Atadri man ana? Atadri man ana? Na tatusoe soe lôn nyoe ya Umar?" Saidina Umar geujaweueb, "Allah wa rasulihi a'lam." Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Kheun Nabi, "Ya Umar, sigohlom Allah neupeujeuet sesuatu, leubeh awai neupeujeuet nur lôn," kheun Nabi. Allah peujeuet aras, min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet Lauhil Mahfud, min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet kursi, min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet kalam, min nurihi, pada nur lôn. Allah peujeuet mata uroe, buleuen, bintang, min nurihi, daripada nur lôn, kheun Nabi. Berarti segala sesuatu jeuet bak Nur Muhammad. Nyan mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad ka saboh. Dua, asal kejadian diri. Asal kejadian diri daripada Nabi Adam. Na ka buet neuwoe mak? Hana. Sinyak ka iklik. Im aneuk meutuwah im. Neubi, neubi i, neubi i. Sinyak ladôm jidua, meunyoe kon grah deuk, ada kala teungut lhèe macam. Hana yak lakèe sawét nyan. Meunyoe klik mai tateupeue. Nyang keujeuet meunyoe mai ngambek-ngambek, ubat sipeue agai. Neungieng teuwom jom-jom, sipeue agai ubat. Peue ubat nangku, cok peuet Honda, mé ikeue toko meuh murni. Trok ikeue toko meuh, heh seunyum, panyang pat ubat. Nyan tanyong padum manyam, barangkadum cit. Nyan i rumoh ngambek, rupanya nyoe ho peunyakét. Mapu han ngambek 20 thon tameukawen sampai nuha mantong ngom ajaroe. Ndeh ka hana nyang jijak. Geubloe imitasi ka mlek-mlek dah kan jeuet sit. Hék keudeh taseumeurah tajak u blang, teupeu bloe meuncien bangai. Ladôm meuncien cit taroh lam keurupuk cinta weueh. Ma, sayang keudeh. Hana bu, meunoe jih, seubeutôi jih kon hana ibloe, sabab kana aneuk. Nyang keujeuet droeneuh meulakèe, ban-ban kawen meulakèe. Nyoe ban-ban nikah, nyan hana ithèe ibloe. Silop cingklot, lakèe tah, lakèe incin, lakèe ju, nyan dumpeue ibloe, baroe phon. Aji meukanan aneuk, ban neubloe meuh, peuet sinyak peuet sok. Langsong keu sinyak peudaleh. Keujeuet droeneuh han lakèe ju teungoh awai. Lakèe ju teungoh ban-ban kawen lakèe beuleu. Jeuem nyoe phon dumpeue pah. Nyan kamoe agam bu-bu lam kama intang. Kana aneuk peuet piah kreh keudroe bak debu. Ci meunyoe bunoe nikah malam nyoe phon, aneuk lam kama imè bu. Iboh lam dabusi imè ju ngon geuseungkè buka pintoe. Nyan itulak pi ngon ujoe aki, iek tu ibu. Nyan hana payah muboh pi teungoh linto duek di spring bed iboh bu. Abang ék boh iték. Abang jeuet pajoh udeueng na katai-katai. Dumpeue iboh peurumoh. Phon, phon. Malah isuleueng lom, mangat. Nyan lé tapajoh bong keumat bu na sineuk. Ikheun lom abang aja keunoe. Jok mieng icok bu. Kana aneuk meupeuet tapajoh bong keumat bu sampoe abah ben wék keunoe wék keudeh. Kuto tulo bu-bu bak abah. Yo phon icok om deh keu sampoe lom. Até ban nikah lam supe serbet. Até kana aneuk ngon utok pintoe sampoe abah nyan. Kok weueh kamoe lakoe. Maka jih sama-sama weueh lah. Maka jih tanyoe lakoe jaga peurumoh, rumoh jaga lakoe. Ciri-ciri ureueng inong göt menomorduakan kebutuhan pribadi, menomorsatukan kebutuhan suami. Nyan ciri-ciri ureueng inong asoe syeuruga nyan. Leubeh diutamakan lakoe ketimbang droe, nyan ciri-ciri syeuruga nyan. Ha, that jan, ha, that jan, that jan, eu singoh. Singoh bèk jak klik, nyang keujeuet neu-eu pakriban akai Asiah. Lakoe geuh Fir'aun. Ijungke madeh gob, ipeugah droe Tuhan, iruboh neuk gob. Tapi Asiah paih gèt akai. Hana mau tahu urusan brok akai lakoe. Geuh nyang teuingat geuh that syeuruga, syeuruga, syeuruga lam ulèe. Idong kong peureulèe syeuruga i donya, preh ju. Tagah hanjeuet sakét. Nyang keujeuet brok-brok akai lakoe neupeugah droe keu Asiah ju rumoh. Ikheun lé ngon nyan, akai lakoe kah kok brok Asiah. Asiah. Nyan, neu-eu kok gak. Mangat that lakoe lôn ku saho na geujak u glé han, sapeue tan u blang han, keureuja han, 24 jeuem. Leubeh geu na hék seutôt. Bah, inan lam kama 24 jeuem. Tapi sigoe-goe neucukée peue mantong udeb. Mangat that nyan teungku. Tanyoe tajak sie geutah gob, tapeugleh sawét gob, ibi péng, tabloe breueh, tabi bu nyan. Alah neuniet keu seudeukah nyoe teuh. Neukira aju neubi bu aneuk yatim nyang gok saboh teuk. Peue nyang tameupaké keu peue? Meunan aju keudeh. Bék lé paké-paké. Lakoe pih hargai peurumoh bacut. Bék neupaké hana jasa peurumoh. Neupuwoe biléh poh 7 seupôt. Kon dik 3 kilo. Peurumoh luwah bilék, jamoe luwah peurumoh. Kok sayang lé keu peurumoh. Ladôm peurumoh na gak beuet-beuet keunoe bak abi, geudeungoe trok surah kitab fiqah. Geungieng biléh 4 kilo hana geuluwah lé, geucok, geurah aju, geucarak, geupudé kompor, geucroh mang 4 kilo. Habéh geucroh, geuboh sira, geuhayak-hayak, peuduek trok raga. Lakoe lé seumayang maghrib, seulot trok raga, ngieng biléh hana meuluwah. Hana ka luwah, 4 kilo luwah keudroe. Mam turot ngon biléh teumé seumayang maghrib. Man nyoe dimaafkan. Keujeuet meunyoe rinang ka beuet neu kiba akai. Raseuki tanyoe meunyoe rinang yak beuet biléh teumé pajoh nyoe. Mah, boh kai lé. Nyang paleng peugah jak beuet, jak beuet. Boh kai lé mak. Jadi nyang paleng peugah, mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad. Asal keujadian diri tanyoe bak Nabi Adam. Maka jih geukheun tanyoe cucoe Adam. Nabi Adam dari peue? Dari tanoh. Tanoh dari peue? Dari ie. Ie dari peue? Dari angén. Angén dari peue? Daripada apui. Apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, adak Nabi Adam pun bak Nur Muhammad jeuet. Nabi Adam man seucara lahé takalon awai Nabi Adam, tapi pada dasar droe leubeh awai Nabi Muhammad. Karena Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad asal kejadian diri daripada Nabi Adam. Makanya, bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Nyoe malam nyoe na roh na, droeneuh na roh, lôn na roh, droe na badan, lôn na badan. Jadi, bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Berarti malam nyoe tajak keunoe, tajak peurayeuk bapak roh. Berarti roh nyang tamé keunoe jak peurayeuk bapak roh. Berarti meunyoe roh na neumé keunoe, berarti brat roh nyan. Mun bapak roh ni turi lom. Nah, syukur that-that malam nyoe roh tanyoe ka geuba keunoe lé Allah, jak peurayeuk bapaknya, bapaknya roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Roh peureulée makanan, badan peureulée makanan. Nyoe kan? Nyoe makanan badan kah? Makanan badan nyang meunyangkot ngon tanoh. Sabab badan dari tanoh, maka makanan badan ateueh nyang na bak tanoh. Peue mantong nyang berhubungan deungon tanoh, nyan mandum makanan badan. Sabab badan dari tanoh. Nyoe kan? Peue teuma dari tanoh, hojai. U, ie, boh salak, boh lima, boh duku, boh drien, breueh, hojai. Ateueh makna meunyangkot ngon tanoh mandum makanan badan. Ma makanan roh, Teungku? Karena roh nyoe kon geupeujeuet dari tanoh. Kiban cit roh, roh tiupan, geutiup lé Allah dalam jasad. Maka jeuet keu keunaf diri, diri geutiup roh. Maka makanan roh kon ata bak tanoh. Pat cit? Baca Quran, seulaweuet, zikir, nyan makanan roh. Maka bak tapike-pike, soe le tabi makanan badan ngon makanan roh. Bom. Jak meunoe keunoe mantong na bu dua goe tamah sapo. Watée tabi makanan roh, garak woe. Até meunyoe tabagi bu, hana woe-woe. Meuseudeukheun nyoe na bagi kueh, oh, kuduek siat teuk. Nyoe meunyoe hana tabagi-bagi kueh keu nyoe, wak woe lé, peue jak buet that, deuk aku. Ha, nyang keujeuet kamoe agam uroe Jumat, kok le nyang woe-woe. Tingat makanan badan ka ipreh rumoh. Makanan roh dum. Nyang keujeuet pulang buleuen, buleuen Maulud, buleuen seulaweuet. Nyoe buleuen nyoe, buleuen Rajab, buleuen istighfar. Karena nyoe buleuen Sifar, buleuen Maulud, buleuen seulaweuet. Nyan seulaweuet kan? Alhamdulillah, seulaweuet. Meunyoe droeneuh ureueng inong kok dulu teumpat seulaweuet. Nak cot ôn, culok sikin bak ujong tukok, jak cot ôn, jak bungkôh bu mulod. Sallallahu ala Muhammad. Ha, makanan roh. Ha, bak babah seulaweuet, ôn lam lampôh gob. Sallallahu. Nyang paih ngon goe tukok awak rueng. Keupeue ôn lam lampôh gob? Alah, teungku, abah yue pih. Asai kon ié, leuhop, asai kon daroe, tagob, asai kon pageue jeuneurop, asai kon daroe tagob, adak dua boh yue tagob cit. Lakée idin. Nyoe abang-abang nyang muda-muda kan, watée neumé Honda neuteubiet keudeh kan, 15 minét, neumeuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Taloe jalan indah. Nyoe kon nyang babah, jika kau melihat aku begini. Pum, mupok bui. Ikeu lé bui, mé Honda gai bui mpo gob. Aduh, ngon lagu, am seulaweuet keudroe kon. Banyak selawat. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi 50 ribée goe siuroe. Rabi'ah Adawiyah. Maka perbanyak salawat kepada Nabi. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureueng jahé, tanda-tanda ureueng bakhil, óh deungoe sebutan nama Nabi han seubut balek, jahil dan bakhil. Karena geuseubut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue taseuôt? Sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe ureueng han item seuôt, nyang peurtama han meurumpok kalon wajah Nabi, nyang keudua uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi, nyang keudua geucap bakhil dan jahil. Pat-pat mantong neudeungoe ureueng seubut Nabi, seubut balek. Bak ceuramah, bak khutubah, bak beuet, bak HP, bak TV, bak radio, pat-pat mantong neudeungoe seubutan nama Nabi, seubut balek. Karena takot jahil dan bakhil han meurumpok kalon wajah Nabi. Nabi Muhammad meuhai, meuhai. Nama mantong nyang meutipék lam rumoh, nama Nabi, nama Allah, nama Nabi, nyang rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nyan Nabi. Nama Nabi meutipék lam rumoh, nama Allah, nama Nabi, rumoh han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nyoe lam rumoh kon nyan foto pre-wedding nyang na le. Apok-apok rueng, peudong tuot, peuék ki tulée daba dua ngon nyang buet. Ha, muphom. Keunong peungeuet bak bencong uroe khauri. Aci dara barô culok ulée yue geutiek lakoe culok. Allahu Akbar. Peujeuet meunan. Nyan lheueh neudong-dong tipék dalam rumoh, trok teuk goe kalon, habéh seunang. Allahu Akbar. Pajang kaligrafi. Kadang na teubiet-teubiet keudéh kota, ada kala peutamong lam gampông. Peue nyan? Kaligrafi. Padum siôn? 200. 20 hanjeuet. Awak-awak abah bulak jak woe. Nyoe broh sana lakée-lakée kureueng, trok bak nama Allah, nama Nabi, kok le-le lakée kureueng. Pajang nama Allah, nama Nabi lam rumoh. Nabi Muhammad meuhai. Maka jipeugét teumpat uroe lahé Nabi, bék peugét-peugét beuntuk patong. Karena watée lahé Nabi, patong lam Ka'bah bicah 360 boh. Ladôm peugét peuntas patong. Ipeugét unta-unta, saboh kok hi, ngon trieng ipeugét. Ipeuruhueng bak teungoh, ipasoe teungku dalam. Itungku ka trok, han geulok ka julok. Syukur malam nyoe hana ipeugét, hana ipeugét unta. Meunyoe sempat ipeugét, ka droe ku malam nyoe. Terima kasih banyak panitia, walaupun santri, cuma ipeugét bak leubue janda bolong sagai geulok. Hana ubu. Jeuet na. Pi nyoe hana bolong kok. Lagak. Bunga-bunga di tepi jalan sekarang di tepi tungku. Kan. Engkot. Ladôm unta ya, bukan je, na jumpa bukan unta. Man tungku dike lingit-lingit kiban nyang goyang, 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 goyang. Nyan meunoe nyan. Na nyang peugah jeuet, na nyang peugah hana jeuet. Ilôn meunoe meunyoe lôn. Lôn leubeh, lôn galak nyang duek. Sabab geupeugah Nabi, "Goyangkan badanmu seperti pohon kayu dihembus angin." Berarti goyang bacut. Salatullah, salamullah. Ha. Maka menyungkat-nyungkat, keu lé angén badée. Badée. Mai lôn hana lôn kheun-kheun keu ureueng goyang-goyang aju. Mai lôn kupiléh keudroe lôn sagai lôn nyang duek galak lôn. Nyang duek mangat, adem, ngon malaikat geutrön. Sakét Nabi sang bungong keumbék, hana jan tathée siat ka malang. Sakét ngon siat sang bungong layée, sahabat tan neuthée soe peugah hana. Nyan uroe Maulud. Ci baca. Lagak gadih. Nyan ada awak meudike pih goe nyan baca. Baca dike siat meulagu lé. Riyeuk ka bica. Lakée lé riyeuk baroesa lé teungoh mo blueng tu. Bèk gadoh ngon lagu. Maka mudah-mudahan gurée-gurée nyang na i dayah, peulom aneuk-aneuk droeneuh jok keunoe u dayah, kok brat meutuwah, bahagia. Neueu malam Senin teuh balée nyan. Ana auna, ina ana, ina anon. Ah, malam Senin. Balée-balée likot nyan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Balée likot. Balée sampéng. Yang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pot meulomba-lomba. Keudua, ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhée, ie mon, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet, ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong, ie embon, ie nyang jitreun óh malam jula. Nam, ie salju putéh beuku takalon nyata. Tujoh, ie mata ie dalam bumi teupancar u luwa. Nyan bak balée beuet malam. Soe han teunang. Uroe ka na soe peunoh meuh kula, ini budi, bapak budi. Satu tambah satu, dua, satu sekali dua. Kai peunoh lé ibu di bapak-bapak. Malam peunoh lé teungku-teungku, mak ngon ayah nonton TV meurupa-rupa remote. Nyawa? Adakala remote bak lakoe ayah, bak jaroe ayah keu lam. Ayah, na jadi hai poh sa kamoe na? Pokok jih droeneuh nonton TV lah. Di balée ka na teungku, meukeula ka na guru. Kok aman dah. Teungoh maneuk-maneuk jok lé keunan. Kok aman. Makanya meunyoe na dayah lam gampông saboh keumuliaan. Wah ka lé mak, meurunoe ileumé fikah mangat tatu'oh ibadat. Meurunoe ileumé tasawuf meunyo jeuet tajaga amalan. Wallahu a'lam bisawab. Insya Allah kapan-kapan tasambong lom jika sitingoe sama bah. Untuk tasambong lom, mudah-mudahan kapan-kapan nanti na bertemu. Insya Allah akan bertemu kembali. Inoe neubeuet jaroe tabaca doa. Kadang salah silap teupeu até neupeumaáh, kadang na salah. Neupeumaáh mandum lahé batén. Alhamdulillah. Beuet jaroe tabaca doa. Untuk lôn peugah kalon bak HP mantong. Keutik Teungku Asnawi Arakundo Official. Teubiet julông. Jangan lupa subscribe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Nyang ka neupeubeuet kamoe, neupeurunoe kamoe, ya Allah. Neutôb ayeueb gurée nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum ureuëng mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neubri akhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neubri akhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droen, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droen di dalam syeuruga Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droen, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang na meuseulaweuet lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan dukacita, ya Allah. Ya Allah, kamoe sangat rindu keu Rasul Droen, ya Allah. Kamoe sangat sayang dan cinta keu Rasul Droen, ya Allah. Neubi kamoe beusajan gobnyan, ya Allah. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saat kamoe sakaratul maut. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saat kamoe di alam kubu. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saat kamoe di padang mahsyar, ya Allah. Ya Allah, neusayang keu kamoe, neugaséh keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, deungon beureukat nabi-nabi dan rasul-rasul Droen, ya Allah. Deungon beureukat Rasulullah, deungon beureukat nabi-nabi Droen, ya Allah. Deungon beureukat aulia, alim ulama, syuhada-syuhada Droen, ya Allah. Neupeujiôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Ya Allah, bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah. Bala nyang gohlom neubi bék neubi lé, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya, hanya Droen nyang po kuasa, ya Allah. Ya Allah, neuduruskan ujeuen keu kamoe, ya Allah, beujeuet keu rahmat, bék jeuet keu laknat beuncana, ya Allah. Ya Allah, neuduruskan ujeuen keu kamoe, ya Allah, beujeuet keu rahmat, bék jeuet keu laknat beuncana, ya Allah. Ya Allah, neubi ujeuen keu kamoe, ya Allah, beujeuet keu rahmat, bék jeuet keu laknat beuncana, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya, hanya Droen nyang po kuasa, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neumudahkan rezeki nyang haleue keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe nyoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Rohingya, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.